Ala n chaŋ ti gbaag o ma nyin ka o mi. Mi ma viɛnyɛla wula ka o biɛli nya? Alhaji ma ti zaa ban nya so gbaam o. Alhaji, yimiya nyaaŋa ka che o. Din miri o, din miri o. Yimiya nyaaŋa ka che o. Yimiya nyaaŋa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. A yi timda ni goma ko. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Nyɛ ŋun lee bɔŋɔ? Na'am bɔŋɔ. Mali afa a paɣa m-bala. A paɣa m-bala, ŋun lee zaŋ a ti o? M min o suŋɔ yuun pishi ni yini m-bala. N boli mi naa yi o ni nini pɔbbu ni neebu. A ŋma ʒili nyin ŋuni bin gara ka ŋmaa di. A yi be a kuyi. A yi be a kuyi. Bo naa ni sallama ka naan yi dolo nima polo yi. Salaamu alaikum. Wa alaikum salam. Alhaji Oyo Deshi. Deshi ne. Na'am. Deshi. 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 Deshi na Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bɔbiga. Di shɛli nyini m-bala. Afa Naawuni zuɣu. Afa n ni bɔhi a yuli ba a yuli. Donation. Afa Naawuni sima. Naawuni sima. Ala. Saha shɛŋa beni ka di Duuma Naawuni tumdi o tuma, ka ka kaman ka a ʒiya ka bɔhi amaŋa bee ka yɛli ni di pa ŋun na daŋlan maa. Yɛlimaŋli, a nya a ni faai bɛ ni dapali ŋɔ maa bahi faari shɛli maa? N na bi mi kaman yɛtɔɣa maa n ni yɛn kpuɣi li shɛm. Tiŋ kam ka a lee yi? Inshallah Alhaji bimbila ka n yina. Bimbila? Bɔ n-tahi a? Alhaji tuma tuma bɔbu ka n kana Alhaji. A kala tuma bɔbu na? Alhaji. Kara tuma maa zuɣu ka a ku yi bimbila kana kaman. Inshallah. A nya a ni faagi m bia maa maa bahi faari shɛli maa? Eh? Man ka ni yɛn puhi a shɛm. Bia maa ti zaŋ o chaŋ pam, ka ariziki bihi ka ti ku niŋ o mi ka o ʒiya. Ti yi ku wum ni kpe m-be kpe, tini m-bala ni, kpe m-be ya, tini m-bala ni. Di zaa ti bi nya taɣibu. Ka a ti kana ti zaŋ minti chɛɣu, eh, minti bihi ŋɔ ti ti o n-faag o. Nyama, bɔhima ha ʒiya. Yɛlimaŋli ka alahiʒi yɛli ma, ka ariziki bihi ka ti kuli niŋ o, ti ku ariziki pam niŋ o. Alahiʒi ni yɛli shɛm maa, yɛlimaŋli n-nyɛ li. To di zuɣu a puhigu din ka mali di be na ti tabili Naawuni sani. Eh, Abdul, Ka a ni kana maa ya ka ya ka a shee? Alhaji, N ni kana maa n ka biɛhigu shee. Ka daa ka a ni biɛri shɛm ŋɔ. Samba maa ni ka a kuli doli. Ka yi niŋ ŋɔ ti tabo n-tum yi biɛri sambani ni maa. Din nyɛ shɛm m-bala. Naawuni gaafara. Yili din nyɛ shɛm m-bala. Biɛhigu shee ŋuna, a nyɛla biɛhigu shee maa. A wumya bee? Gafara, gafara. Tuun shɛli a ni lan bɔri maa, Naawuni gafara, a nyɛla tuma maa, Naawuni nyɛla ŋun yɛn kpaŋ a tuma. Gafara, ti di lee tu ni ti niŋ a Naawuni deesu. Ɛhɛn, di zuɣu a ni ku pali n yili ŋɔ. Nyin nab maa nyɛ din na ku kpɛri ni pɔi. A bi dihi shim din na ku yoli naa maa ka a ni zaŋ a din la Hala ti ku yɛl o ka o ku faag o tiŋ ba di naam maa, ba ti lee ʒini ka di ti saha. Nyaŋ Apple, you see, m bela silimin tiŋ ha, aya ka biɛhigu maa bi chani viɛnyɛla nimaani. N tuma saɣim ya, n ku chaŋ ti kpe binshɛɣu kam ni di bi nanda, ka n ariziki zaa bahiri yoli. A yi yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa ŋuna di pa saɣim zaŋ ti ma Naawuni. A tizɔpaɣa maa ni lihiri o yɛtɔɣa maa puuni maa, o niŋgbuna maa zuɣu maa, di zaa n-di nyɛli. Tɔ! Din mi bɛn bibihi ŋɔ ka di ku yɛn gbaai da Naawuni yiko puuni bakɔi shɛli din kanna ŋɔ maa, bɛn bola silimiin tiŋ maa yaa. Just next week. Bakɔi din kana bɛn bola silimiin. Next week. Inshallah. Alhaji next week ni labi. Hajiya, ni bakɔi din kanna ni bɛn bola. Nyama m be niŋ yɛltɔɣa waɣila. O ni kpɛri guest room. Mood. No, I'm feeling free. No, no, wait. Alright, I'm the black church. Abdul. N daa ti di a fiila ka dama m mali pini gahindili din ti a. M mi ni daa yɛla n daa bi yɛla pini shɛli n yɛn ti a maa. O sɔhi maa pɔi ka Haʒia chaŋ o soli mini o ti sagbaai ka di malila bukaata ni m mini o zaaha n-yɛla pini shɛli ti ni yɛn ti a. Pini shɛli mi ti ni yɛn ti a maa di nyɛla a suhuyubu di bi tu ni a zo n-suhi ka a deei li. Alhamdulillahi. Paɣa a ni suhi lan je ka a zaɣisi li lan paɣi Naawuni, di nyɛla suhu yɛtɔɣa n-nyɛ li. Deeshi ni ʒiya ŋɔ, bɔri ni zaŋ li ka niŋ a. Deeshi ni bɔri ni zaŋ li ti bɛ Abdul. Ka o niŋ a nafsu ka fari a wuhi. O mi Abdul ni tum tuun shɛli maa, yɛlimaŋli ti ka pini shɛli ti ni yɛn zaŋ ti o mini Hajiya ka di paligi ti suhi nti paai n. To amaa m bi yɛn zani nimaani. N na ku bɔri ni Naawuni be suhu. N sa bɔri ni n sabila check. Abdul, ŋɔ ŋɔ a diri lan tu naa niŋ ma naa bee so. Saha shɛli kam man yɛra man tu ni man lee niŋdi a naa bee so. Ka lee n kuli zaŋ loori maa pahi bee shini zuɣu ka lee kuli ti be yili maa. Gba puhiya pam. Puhiya pam Naawuni ni sabila. Eh, n di lee n tammi maa. Eh, n ni daa zaŋ kpɛrilan so na ka a ti sɔŋ o la. O gba zaŋ check ti ma n zaŋ ta di zuɣu yi ku di bindirigu ŋɔ naai o yɛn kpɛla duu n-ti kpuɣi la ti ta check maa di bela envelope ni di ŋuna nyini mi yɛn yooi li baŋ laɣ shɛli din be dini di ŋuna n-ku tooi baŋ amaa ni o gba ka puhiri shɛli o ni yɛn puhi ni a puhibu doli na ti tamla Naawuni sani. Nabi, Oi Abdul, Naawuni chɛ ka a ʒini ti kuŋ kam gbini n-niŋ ti mahili. M ma bi mi ni lala yɛlimaŋli m-bala. N dina bi bɔri ni n dihi tabili ka o lima ni labina. Allahu Akbar! N tɛha ni bɛ niŋ bɛ vihigu hali ti naagi. Bɛ nya ka n ka taali yɛtɔɣa maa ni, m bi mi binshɛɣu yɛla yɛtɔɣa maa ni. So ni n labina pumpɔŋ bɛ tooi yɛn pahi ma mi toontali gba. Thank you very much. Ti ka ti yɛn puhi a shɛm but di ka taali nyin dii chɛ a ni paagi ni paagi a ŋɔ mini labina. Sɔŋsim shɛli kam yi mala. N zaŋ ti nyɛla n nyɛla bɛn zaŋ ti ba ka a lee kpaŋ a maŋ ti zo paɣa maa maa mi ŋuni n-nyɛ ti nimbol dundɔŋ ŋɔ ni a nyɛ din ku tabiri o shɛm ka a gba lee ku tabi o lala. Man ni yɛli ni bɔhi Abdul gba Abdul bi deei o bi yɛli ma ni o saɣi. Abdul Abdul bɔri bee o bi bɔri yaa ti ni zaŋ deeshin to din nyɛ shɛm. Ɛɛ ti ni zaŋ deeshin to. Masha Allah. Yurilim maa yi bela hali ya o ni bom li niŋ o suhi. Ti nyɛma ti suhi bia ti yɛra yɛtɔɣa shɛli maa, ti suhi bia ŋɔ ni yɛtɔɣa ka ti mali yɛra maa. Di pala kaman nir ni yi tiri piri pini ka vɔb gooni la, laa. To Alhaji m ba koya ka paɣa be yɛliŋga. Man gba ni daa ku shee na yiŋɔ ka yi tahi nuhi ayi deei ba shɛm ŋɔ maa, n Duuma Naawuni, m puhiri pam ka paɣiri n Duuma Naawuni chɛ ti lala. N Duuma Naawuni ŋuni n-niŋdi binshɛɣukam. N Duuma Naawuni daa yɛli ni n yim ninvuɣ suma nuu ni kaman a ni yi shɛm ŋɔ maa. So man gba zaŋla paɣibu zaa zaŋ ti na. Kaman o ni daa kuli yɛli ni wundabili nyɛ a gba yim ti zuɣu shɛm. Insha Allah lala n-daa Amin, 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 amin. Pala zuɣu din zaa n tooi pirigili ka gbubi pirigili zaa ka n zaŋ a tooi zuɣu afanim yɛli ti o daalizanda bela o yidan napɔŋ dɔŋ ni wula ka a yɛn niŋ yihili Soli kam zaaha ka o yɛla ni a doli di tu ni a doli. O yɛla ni a ʒi kpe ka a ʒiya, o yɛla ni a chani mi ka a chana. Biri ka a ti niŋ binshɛɣu o yɛda ni ka di ti chɛ ka o sujee be a zuɣu. Amaa pam ka a dol o viɛnyɛliŋga ni o bi bɔri shɛli ka a gba chɛ li. Chandi ŋɔ maa, ka chɛ n suhuri yuya ni a di palim ni yi ŋɔ, domin yi ni bɔŋɔ tatabo bi tu ni yi ka ninsal kɔbili ni, amaa di zaaha Naawuni ni kul bɔri shɛli m-bala maa. Dinzuɣu neeshini ni yɛla maa fara o jilima yi nyɛ zaɣ yini m mi ni a tiri jilima, dinzuɣu zaŋ li ti a yidana maa, ka miri ka a ti chɛ ka o sujee kana a zuɣu. Ka o mi maa nyɛra a mini o ni be shɛm zuɣu ka o lala hal ni maa. Ka Naawuni nirigiya alibarika bihi, ka ʒili ya ni yɔri zuɣu. Naawuni niŋ alibarika niŋ yi ʒii puuni. Naawuni niŋ alibarika niŋ yi ʒii puuni. Ɛɛh, n di ti tab sɔhi maa, ɛɛh, ŋun bɔŋɔ sa kooli maa, Jumaada. O sa call maa. O ni sa ku call maa, o bɔhimi ni a di account number ka sabi wali ti o. N ti o biɛla ka o labi call ma. N ti ti o biɛla ka o yɛli ma ni o ni niŋ binshɛɣu niŋ a di account number. Amaa din yɛla ni o daa paai ni alaafee ni kpamli maa bi shɛli ka o kpamli maa. Zuɣu ni din kam beni ŋun maŋmaŋ ni koola ka a ku sa yɛli ma ni di zuɣu ni o koola. Tɔ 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 ami ami gafara gafara. Anda bisa latifu nira yerma Tombo so yɛla baba te da Maryama ambala. Oy alhamdulillah. Shɛm ka nimbili ku pali zuɣu ku paai chira ata m-bala ka m be ya mara so be o Ai ni chira ata maa m paani bakɔi dibaayi ti kuli kana na kpɛŋɔ ni a yi kpe Accra. Lala. Ai a chaŋ Tamale. Masha Allah. Di zuɣu tam kam ti kanna. Ti kuli mi dɔŋɔ yaa kuna ti wuma damlaɣu maa ti neei man bi nyaama ka a zuɣu yɛ ti ka suhu ʒiya. Di zuɣu ka ti yɛli ti kuli kana ti ka ti mina niŋ ŋɔ maa ti nyɛ taba. Naawuni yiko ni ti mi paɣiya. Ma faami ma mala la. Bɛ zaa Naawuni yiko. Na chɛ na chɛ ti. Amin. Na chɛ ti. Amin. So yung mo kuli chɛla. Ai. Nkanda. Nkoyi ma bɛla kanda. Oh, you take a super Ai, gashi kulla so damli maa. Dam shɛli kam Karima paɣa maa pili din bi paɣa maa pili o ni zaŋdi tira maa di labisi luɣuli yɛltɔɣa yoli ka a foya ku chɛ ka n bo din bi paɣa maa a mali an ku gɔri lamlam ku ku yuma ka ʒima a mi nyɛli a mi ku guuri nyuli nyɛ mi lɔɣili maa a ka yɛm to ŋɔ maa tuuri maa yɛma bi kurili nya o bi kuri bɛ bi tuuri bi kuri bɛ bɛ shɛli din bi tu a bi sɔrɔ An bɔri ni yɛliya mi ka wum yi nyɛ yɛltɔɣa maa chɛliya ka di zaŋ kpe. Dini. Hal ka ninvuɣu so a nyɛ lala yɛltɔɣa ŋɔ maa yi ti niŋ ka ti chaŋ bɛ tuus ka yi so ti wali n yɛlli to din dali ka yɛlli. Mɛri ŋɔ nyɛ n pun yɛlli. Ŋuni yɛlli yi niriba ayi ŋɔ N yɛla ni laɣiri maa di bi paagi, din bi paai maa yi kahi n kam yini maa. Ai, nyini baɣa di kpɛri niŋ na. N gbaam ni alahaji ti ti ma laɣa ka n chaŋ ti yo school fees. Ŋuni Alahaji. Alahaji ni wula. N kaam ni alahaji ti ti ma laɣa ka n chaŋ ti yo school fees. Baɣa alahaji niŋ ka a kana kpɛ ti ʒiya. Ni o ti ma laɣiri ka n chaŋ ti yo school fees. Ni o ti a liɣiri. Ɛɛn, ka n chaŋ ti yo school fees. Ka a chaŋ ti yo school fees. Ɛɛn. A bahi kanimi. Sima, so kuli. Sima, sima kuli maa yiŋa. Ala. Ka a kin be yiŋa niŋ ni bɔhindi so tali maa. Ai. Alhaji kana Alhaji kuliya, Alhaji kana o koya. Alahachi ka ti bɔra, ti ni daŋ a na kpe. Di zuɣu a ni kana ka ti ti ʒiya maa, a gba ʒindimi. O be duu, o bi chaŋ shɛli polo. Ti kani ka alahachi kani alahachi nyama ti maa kuli maa yiŋa. To ni a yi so kuli. Nyini baa bɔri kpe. Mani, man ka yɛra, man ka bɔri ma. Alahichi ka n gula. Ya alahichi ka n gula. N bɔri n wolima n kpi ka n bɔri n ka ti su o laɣiri n chaŋ ka n wolima ti neei. Yi so kuli yi kani. Ya ka o chaŋ. Alhaji bɛ Ankara polo. Alhaji kani. Ya ka o chaŋ. Alhaji kani. Ya ka o chaŋ. Ŋuni. Alhaji ya ka o chaŋ o be duu. Dama kuli ma no. Le ya ni Alhaji be duu. Alhaji bɛ Ankara polo. Yi so kuli maa. Alhaji kani. Nyɛbu nyɛma. To. Jama jandi. Kai, yɛma ni ai kai. Ʒini. A mi gba zaa bɔn chaɣ kpali ʒiya, a tim maa ni kpɛ maa bɔni ka a bi chaŋ ka ʒiya. Man problems maa n yaɣi. Ŋuni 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 din sa ka a mi gba yɛri ŋɔ. Ya ŋɔya. Ya ŋɔya. Yan problems. Wula ya bi yɛli ka waa n yɛli maa. M bi wum a yɛli yɛtɔɣa shɛli maa. Yan problems n yaɣi di zuɣu ka n ʒiya maa. A problem. Ya ŋɔya. Yan problems maa n yaɣi. Di saɣiya n ŋɔya m paɣa n dɔɣi ka m bɔri suuna laɣiri ni niŋ suuna di zuɣu n tahi ma maa na. Alhaji o kana Alhaji koya. Isima. Man bi chani shɛli ya di yan yaɣi ŋɔ ka n kana ka a gba ti lahi kariti ma pusa. Mɛ n guli Alhaji shee n nya Alhaji yirina ka n naan ŋmɛra. A ni ʒini a gba n ʒini. Yɛli ma a ni yɛli shɛm maa ka wum. O n di wahala pam yɛli ni lan labi yaɣi. Ya ŋɔya, ya n guli Alhaji ni o yina ka n problem maa solve ka n naan ŋmaligi. Alhaji kani Alhaji paɣa n kpi ka Alhaji ʒi takaba o be Ankara. Alhaji kani Alhaji o paɣa kani ka Alhaji ʒi takaba. N zo bini n chaŋmi ti zaŋ ba siri ko piɛla maa ka bi kana ti su Alhaji kom yi ti kuli Alhaji kani. Alhaji mi bela duu. O paɣa ŋɔ ka a lee yɛri ŋɔ bee ŋun sani? Ni tooi ni lam. Tamale tamale niriba ŋɔ maa ku chani bɛ ti ku yɛn Naawuni zɔri m-bɔŋɔ. Yaŋɔnim maa, hali bimbilanim gba laa ka bɛ be, bɛ ti ku yɛn Naawuni zɔri bɔŋɔ maa. Biɛhigu ku neegi sokam zaŋla o puli na ti bo to chama. Alhaji kani chama. Ni ku bi kariba laa ka bɛ yi, bɛ di ku yɛn zaŋla bɛ nyinyigu na, bɛ kum, bɛ puya na, bɛ mi bɛ paɣiba yɛla n-zaŋ na ti marigi Alhaji. Doo n-nyɛ Naawuni zɔra boo. To chamiya. Alhaji kani. Tabaarakallah tabaarakallah ti paɣa na ti tamla Naawuni karili lana. Yaba yaba ban di kpɛ ŋɔ maa baa Muni. Ban di kpɛ ŋɔ maa ninvuɣu shɛba ban di kpɛ ŋɔ maa bɛ niriba ata ɛɛ yɛ bi baa. Ni kana maa an bi nyɛ so ka o ʒi kpɛ so. Din ŋuna bi kulim maa. Bi kulim maa. So n-di ʒi kpɛ boo. Bɛ niriba ata n-nyɛ ba. Niriba ata ŋɔ m-bi nyɛ ba. Din ŋɔ bi kulim maa. To tabaarakallah. Yɛma maa alaafee beni boo? Yɛma alaafee beni boo? Yɛma alaafee beni boo? Alaafee din beni. Di ku niŋla daba ayi ka yi chaɣ n-kana ti kaaga ka nyɛ di alaafee. To m mali alaafee. A paɣa maa, o yimi boo? Ayi, ka m paɣa, m paɣa bi yi. Oo, to n wumya. M alaafee be yiŋ boo? M paɣa maa, a nya m paɣa maa ŋuni yaa? O mini m bia maa, o mini n dapali maa. Ŋɔ daba ayi ti ku nɔndila taba ku nya mina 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 ŋɔ. Ka di nyɛla bɔ lee taɣili? Bɔ n-taɣili? M paɣa maa kamina kpe. Ɛn-ɛ, yiŋa a yɛli ni di bela ya bɔ lee taɣili ka di be mɔna mɔna mɔna? Yiŋ ha. To n yaba, bɔ lee taɣi a na? Bɔ lee taɣi a na kpe? A nya yuuni ŋɔ yaa? Yuuni ŋɔ m-bi ku. Yuuni ŋɔ ŋuna maa m-bi ku. Sanzali maa ni yi zani tiri niriba ka neenbihi maa daa beni maa, di chɛmi ka m bi ku yuuni ŋɔ. Yuun dali na ŋuna Naawuni gaafara nyɛvili ni alaafee beni ni ku. Ɛɛ yaba, n yɛn yimi. N yɛn chaŋla tuma ni. Yɛn yɛn yimi. A yɛn yimbo o tabarikalla taali kani. Di ni bɔŋɔ yaa. Yaa dee ni bɔŋɔ maa yaa zaŋ su a sani. N di zaŋ su sani. To Naa niŋ alibarika niŋ. Amiin. Naa niŋ yihi din ka lahi polo. Amiin. Chɛ alaafo a ʒini ti kuŋ gbuni di puhim vari. Amiin amiin amiin. N paɣiya. To a yi kuli a ni puhi paɣa ni bia maa a yi kuli a ni puhi a ni puhi a ni puhi a paɣa ni a bia yee. Yi kuli maa bia ŋɔ maa ti paɣa maa. Ɛɛ a kuli a ni pii ti ba. Alikani ni pii ti o. To. Alikani. To. N paɣiya ni a niŋ alibarika ni ni kuli. To. Alaafo. To ŋuna puhi yiŋa. Yaa puhi yiŋa. Waɣala pa nyɛ bin ŋmani maha n pili yɛbu Naawuni larigim ŋɔ suliŋ kam. Biɛhigu kam puuni, Naawuni larigim biɛhigu kam, biɛhigu kam puuni. Salamu alaikum. Wa a nyɛla ba dahalali alaʒi. Ʒina ʒina a maraba a maraba a maraba ʒini maa ku ʒini maa ayi a nyɛ ŋun ŋuna wai n bi yurigu n nya bi kpɛm dɔɣi lara alaʒi alaafee Alaafee bɛ naɣi yi kɔni. Di yaa niŋla daba ayi ka n yɛli yɛn kana ti nya yi da alaafee. A nyɛla a nyɛla ba dahala nyɛma n ku yɛla bi ŋmaa ŋɔ de n ni ku teegi a yɛla Naawuni zuɣu maya a daguri maa ni ka n ti yɛri bi ŋma maha shɛm ŋɔ ka a puu. N ku na n dala di dibaayi gba n ni bo dabisili zaŋ li taai na. Yo a ku tiriba biya biya shɛŋa gba n piiri li dara ma ka laɣa bihi n bala. A mi wula n bala yin ku kana kpɛ n bi paari m ma yi ka o lee ku kana. Bi bi ʒiindimi zɔnzɔngili a mi de. Amaa hali yiro ni n kanna ŋuna. Zaɣ piɛm wai Ai so. Daa kama yaa wuma to an po Naawuni zuɣu man paɣiri Naawuni pam bin karitinim labi daa maa ka ti zo ŋun deeri o nimaani maa. Din niŋ shɛm n naba bela zuɣusaa. N ni ku kaami ti nya yi daalaafee inshallah. So Ti mali alaafee. Di nyɛla m ma kana mi. N yɛl o ni n kana. N ni lan bo dabisili labina. To n ni kanna maa m bi Din bɔŋɔ. Ka nyɛ bi chɛ n di bɔŋɔ ŋɔ. Din bɔŋɔ mi ka a zaŋ li zaŋ ti n ma. Ka zaŋ din bɔŋɔ mi n zaŋ li ti n bɛli. To. Chaɣ n deei to a. Chaɣ n deei ta. Chaɣ waɣirili gba gbubi o dini. Ala ʒiɛbu tima jilima. Zaŋ tima ka n zaŋ ti o. Din niŋ ka o beni maa mari n niŋ ka o kani ka m mali tira maa din niŋ ka o pa beni maa zaŋ wari tuya ni n zaŋ li ti a. To din ŋuna din nyɛ shɛli ka Ka biɛri maa ti zo zali soli. Biɛri maa ti zo zali soli. To Alhaji naa n kpɛhi duu. M ma yi kuna ni ni labi. Ee bɛ mi to to. Deb a biɛri zali soli ka labina yaa. Biɛri ŋɔ biɛri ŋɔ. Bonsu. A bɛla biɛri. Naa ma din biɛri. Kpɛri maa mi din. Naa zo bonsu ka yɛtɔɣa bihi m-bala o. A ti shɛhira. Din bɔŋɔ ŋɔ ka yɛtɔɣa gbaliŋ nyɛli ka a ti shɛhira. To a ku fɔrila a noli ka ti zaŋ tiba baali. Sun ŋɔ yaa no bonsu n so fiila maa gba di wuhiri kama wula o pun karimina kpe. Ee o kanna kpe. O kanna. Daa o zuɣu. So o kana paai kama bula. O kana paai bunu. Kama bunu laasabu. Ee o kana paai bunu. Maa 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 n kanna. Wai o gabimi ti a maa. A yɛli liɣiri ŋɔ maa Naawuni zuɣu di galisiya. O gabimi ti a maa. Shiri nyɛ ti ni dini ŋɔ maa. Di noo Naawuni zuɣu laa ka o pun niŋda. A yi laɣ shɛli ni gbubi ŋɔ na i be ŋma ʒiri din paai 10 million. To ku calculate maa kaman 10 million ok to ti ku booga 5 5 million gba eh 5 5 million times 5 a lan ba yɛm ni 25 million. Bɛ booi su to m-pooi Naawuni zuɣu samli n-gbaagi a. A liɣiri maa din pun galisi pam. No no no. Ban zuɣuri maa noli ka o zaŋ niŋ a maa. A ni o zaŋ laɣ shɛŋa maa na consider ka di ni o ku o ku arrange li mi irim sokam ni sokam ni o dini so sokam ni o dini. Ee din lee niŋ ma lazim ka jɛri ŋɔ maa. To a lahi Nyin dini ŋɔ maa niŋ ŋɔ nyin dini ŋɔ maa ee shiri shiri n-nyɛ ŋɔ maa ama dini maa ka shiri shiri n-nyɛ li. Naawuni tam kam lala ka o kanna a baŋ lala o so m po naa maŋmaŋ gba a mi ni a wuhi ti a kɔɣili gɔn o. Naawuni yɛtɔɣa ka n yɛri a maa a wuhi ti a kɔɣili gɔn o to pumpɔŋɔ a gbuni viiya. A baŋ lala o, bɛ bi tiri ku gomnanti liɣiri yoli, to gomnanti liɣiri ka a di yoli maa. So chɛ ni a yoli. So o ti yɛn calculate 25 million nabi ka a yɛn ti. Bɔ n-daa yɛtɔɣa ka a yɛri ŋɔ? Zahali ni bee? N nyɛ zahali ni Naawuni tum ma. Man na man bi gbaag a dagbala yɛtɔɣa bɔ a yɛri ŋɔ. N po na ti samli dola. Bɔbɔ ka a zaŋ ti ma ka n kɔhi. O ni kanna ti tiri ti laɣiri maa ka a ʒiini di zuɣu maa. Man bi ʒiini di zuɣu. Ai! Laɣiri maa di niŋda. Nyini fom a noli, a yaa kuli yɛli ka jɛrigu ŋɔ ŋun yaa wum bee a gari lala ku fom a noli zaŋ a ku kpɛn ti su. Ai! Ka tari ka a niŋ maa ka o yi pun kana ka a ka la. Zaŋ ti su. Naɣ biɛrim maa beni pam. Niŋgbun dimli, a di lo tɔsi ŋɔ. Chamoni, a yimna ni mo doli o compound a tani a yimna ni mo ya pam. Isma fada Isma. Tuma meeting ʒini maa. Meeting. Ka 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 Shinma ni de shinma ni mo ya pa chamoni kanna. Am bon to. Eh, le fa ko kana. Isma. Yimna yimna. Zoma ye. Ni choko kana de ni choko kana. Yimna. Association got to kpama yimna. Ne ba choko kana. Tarku. Tarku. Ala shem na yo. Tarku. Tarku ka yɛli maa bolo. La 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 barka la ni. Barku la. N piriba a nyɛ zuŋɔ naa zuɣu a bi ŋubi n ba Naawuni ni cha karanti ni ŋma ʒini maa ŋun pɔhim Naawuni ko chaala paɣariga ka a bi bilivira lafiya tɔɣa ka yɛra maa. Den ka na ya chaŋ le. No ku shɛ shɛŋa ni na. No ku ʒini maa sɔla tɔɣa la na biyu kari. Sɔla la de. Naawuni zuɣu a nyɛ ya ti din pun kpi kari waa. Yɛtɔ fada ŋun piti yuui. Yuŋ maa zaa kala bi sawa saku gbawa Naawuni zuɣu. N ti so sa kara kpɛ ŋɔ Abdul o naa shɛ Abdul always ŋun pun ku dola kpɛ ŋɔ n bɔhiri ti daalaafee zuɣu. O Naawuni zuɣu dunia maa maŋmaŋ n ku bala. N zaŋ ta n dirila. Thank you. Ni bɔri ni a bɔhi shɛm ka a bɔhi ma. To time kam Abdul ŋun yi kana o yihila o ko yihila puɣili maa n nyɛ n dini n nyɛ a dini n nabi fada n nyɛ a gba dini n nabi ka zaŋ piribi gba dini ti a mi di paara a mi a di paara. Boo ka Abdul ku kanna yili ŋɔ ka ku tooi ʒi n-guli ma ka zaŋdila n taliŋ tira. O paara. Ka n liɣiri maa bɛ. A to bɔ so ŋun niŋ a ka a be ka ka ŋun zaŋ di zaa di ai ma yi chimi bɔhiri ai. Ka daa bɔri ni a yɛn ni o kanna maa o zaŋdila ti zaa dimma tiri a ba ka o ʒindi di zuɣu. Shɛli ni shɛli ni. Ai naa zuɣu bɔ so ŋun ʒindi zaa zuɣu ka di waa. Shɛli ni shɛli. Naa zuɣu ka yɛri maa. Ai. Ŋaba. N liɣiri maa bɛ. Ai o Naawuni. Eh? A liɣiri awɛ bɛ o. Ka n liɣiri awɛ. Ma ka n yɛbi nya. N ŋahi bi nya. N bɔŋɔ n tuzo ni zaŋ laɣ shɛli ti a ni a zaŋ ti ma maa. Ni o zaŋ ti ti bee ni o zaŋ ti a? Ni a zaŋ ma din ti o ka zaŋ din ti ma. Di baani. N nabi sani ka di be. A yɛli n ti di baani a zaŋ mi sɔŋ du ka a kpuɣi ti ti. N ŋahi ba di baani. Nyama, to doli o deegi o bini dama di nyɛ ma ŋuni o yɛn mi ni o dindini maa to yini n deei yi bini. Bɔndali. Zuŋɔ tin ku zaya ŋɔ bi deei n bi bini. Ma, a nyɛ laɣiri ma. Yuma zaa di a ka ka wantuma biɛɣu. Nansara ka m mala. Ma, a nyɛ n ŋahi bee di laɣiri ma n laɣiri ŋɔ. A nyɛ yili ŋɔ. A ni kɔli niŋ o shɛm nyin niŋ o. Ai kai chati Man bɛ niŋ binshɛɣu. O o mi ni kpɛma. O o ba yiŋ ka o bɛ maa. To niŋ gba kuli min ba yiŋa. Laa ka ŋahibu yɛltɔɣa maa wuhiri maa. Dindee niŋ ka ni o dila n laɣiri maa. O wuhimi niŋ kuli min ba yiŋa. Jamani, a bi chani shɛli Naawuni zuɣu. Ka di yɛ bo zuɣu. Wai, a kpɛri o dee jɛ nyaŋ. N ku kpe yili ŋɔ. Ai, Naawuni zuɣu a di liɣiri maa, n ni ku ʒi o, man yɛn kuli lam. Ai, o dili maa. To, di nam maa, a yi yili ŋɔ, a ko ni kpalim. Jamani. Ai, ai, tema nyɛma a liɣiri ŋɔ a yɛn deeri li. Janga san shɛli din doya maa zaa a di bi doli. Ka ala jaŋ, ai, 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 kuli, ai kuli, wai ti lan kana ka a kani. Ŋun ka o yɛn zaŋ ti ka n zala. O ni kuli zaŋla tana shɛŋa zaŋ tira ni a zaŋ tama maa, tana ŋɔ a bɛ a. A mi yi o jaŋgbarisi ŋɔ yɛ, yi o jaŋgbari sabila ŋɔ yɛltɔɣa hali. Lala jaŋgbara ŋɔ ŋɔ. N simsim ni ŋɔ jaŋgbarisi maa fandili ŋɔ ka ŋun pun lan bala. Nina to jaŋgbari ŋɔ o n vali kuli maa. To n zo yɛn zaniya. O lan zaŋda yɛn zaŋ o ta kpiɔŋ. Zuŋɔ yɛn zaŋ o ta kpiɔŋ. Dibaani. O ni ti shɛli maa dibaani. Yoo n ti shɛli maa di baani lala ka n bɔhiri maa. Jɛmɔni kamina kamina zani kpe. Kpaɣisi maa ŋahiba kubo di kam di do o jinjam yi dee lihiti maa. Kanna. Zaŋ bahi. Subhanallah. Ka ŋɔ maa zaa di yɛn dumi n-ʒini di zuɣu. Tamsim! A bi zɔri vi. Man ni na zaŋ ti ya tamsim. Deema deei niŋ. Yoo! Tamsim! A bi zɔri vi. Man ni na zaŋ ti ya. Vi dirili n-nya. Bɛ shiri ku be yili ŋɔ n-di wahala shɛli kam tira maa. Ka lala a bi paɣi Naawuni. N dini m ma dini. O ni kanna maa o chɛla yoli. Ka a duɣi o mi a ti nya o. Nyin duɣi n-ti zabili m-bala. M ma ni ku dɔɣi ma, man ka o dɔɣi, m ma ni ku dɔɣi ma, ŋuni ŋuni pa n To ni bɛ yɛn deei gba, yi zaŋ chaŋ ti ŋubi chinchaŋ gari. Bala ka n zaŋ n nuu vari. Ka zaŋ chaŋ ti ŋubi chinchaŋ gari. To naanzu ka yi chani zaŋ zaŋ a nyɛ bɛ o. M ma bini, ti deei ya. A bini maa di bi ŋ o noli, a bi zɔri bia, a bi zɔri ka a din ku yɛn dindi ni bihi ŋɔ maa, bɔzuɣu ka a yɛn ti bi dindi. Naawuni zuɣu. Bin bali ŋubiri kwaya maa. To naan chɛ ka nimbil polo ni yɛl o ni o lan kana, ba ni o ti tahi binshɛɣu ni kari o lan kana to ka nyini n-duh o. A gba yi bɔra nyin yin ti A yuli la deei ŋmana ti yirila tab nyaansi. A maa yira. A mini ʒiya ŋɔ ba n dɔɣi ka buli a ni mi ku nya ka n yɛli a ni be shɛli. Deei maa dama tɔŋa ka m bɔra. Kai! Ui! O Naawuni suhu. Naa gɔrim yi de yiɣisima. Ui! Tari bɔɣa tum shɛm maa. Nuu yaa faya bɛ oi. O mɔɣu maa di zaŋ m po naa pini n tom niŋ a ŋmɛma shɛm ŋɔ Naawuni kum ma. M mi lala, m mi lala, dee nuu n fa m mani ŋɔ ka ŋmɛ a, n ŋmɛ a mi, n ŋmɛ a. Oi! So yi ti ku ŋmɛma la Naawuni zuɣu a na ŋmaa maa shɛhawuri in ka a noli polo. A ti ku ŋmɛma ŋmɛri shɛli, so yi ti ku ŋmɛma kaman ŋmɛri shɛli a ni ŋmɛma ŋɔ maa, a nab shɛhawuri in ka a noli ni. Wui maa maa, a di bɔri ni a nyɛla ma kpi yini bee? Ŋuni? Bee a mi ni kaman so yi ŋmɛma a ni ŋmɛma ŋmɛri shɛli ŋɔ maa, a nab tɔm baa wandi, a yɛn yihi la a mana. Anab kam gba yee mana ka ti nyab tab mana. Suri Muhammad, Naawuni dahimma. Salamu alaikum. Daba ala ka ʒini kuɣu ŋɔ zuɣu kpɛma saɣaya Naawuni zɔm ti na m-bɔŋɔ ni kana nya a ni yɛri shɛli ŋɔ Naawuni kpe a biɛɣu ni chiyaama ka n sa nya ti daadam la. Domi ti n kana yili ŋɔ gari goli, n yi ku kana ti bɔhi bɔhi ni a biɛɣu n kara polo ka n kana, to bakɔi din gari la n daa ti gbɛla kpe gba. Naawuni doo bɛ daa yɛn ni a yɛn kuli ni luŋ kaman daa dɔni ti yɛn nyaŋgi bee ni kana maa alaafee. Ka sɔŋsim kam gba ni kana. Ɛɛn, pa sɔŋsim. Domi di yi nyɛ sɔŋsim, a yi sɔŋ ma ka n kuli ni lan labina. Tuma maa n ku bɔri ni yaa kpuɣi ŋɔ yaa n-zaŋ niŋ a kɔbili ni ka n tumdi ka a lee nyari biɛla biɛla ti ma. Ka di yi pa ni lala, Naawuni zuɣu n ku tamla bahi yoli soli zuɣu. Bɛ ku chɛ li bɛ di niŋ bahi yoli. Naawuni Alhaji, di pa ni yi ti bahi yoli ka bɛ mi a bahi yoli yaa, din ŋuna a gba bi nyarila a maŋ. Chɛli laafa. Naawuni yiko puuni a ku bahi yoli. Naawuni ya. To, a yɛli ni n kpahi a zaŋ niŋ n kɔbili ni. N mi tuun shɛli a ni yɛli ni a bɔri maa. Dee, n ku ŋma ʒili ni kpɛri ni so ka a dundoli maa ni. Di bi ŋmani a mali waachi ŋɔ. Alhaji kaman mini ʒe a yaa yaɣiya ni a dundo karili ŋɔ ko m-beni ŋɔ ka so ku kani yɛn yoori puni ka a kpɛra ka ti lan yoori ka a yira ŋa di saha di bi niŋ. M mi ni ʒiya ŋɔ hali a puni ŋɔ yi ni nya li pun ti paai pun taai gba n-naan tooi yoori zaa. Ban gba waachi man tuma polo Alhaji yi ku bi yɛn zo a suhi ka yɛn yɛla ni Naawuni zuɣu m malila di shɛhira gbana. Di certificate di lɔɣa alahichi ni ku yɛri ŋɔ Naawuni zuɣu man malila di shili ku chani ŋɔ di ŋun zaŋ o tuma jɛm a yaa bolifu ŋɔ yi ku ŋme n-yihi la di ŋmanila ʒili a yɛn gurim maa. Zaŋ su Chɛ ka n chɛɣ a tɛɛsi nya ka a baŋ ni. Bee a bi bɔrila tuma maa? To zaŋ su. Hali jeeje n na mi n-guli o yili. Pumpɔŋ ni bɔri ni m baŋ shɛm yaa, a ni ku yɛli shɛm maa zaaha, a bɔri ni a ʒe dunoli maa ni bee ka lala? M be n-kpahi ma kaman waachi ma ni nya, n ku yɛn kpahi ma kaman m mabia. A wumya? Ka a lee ʒe dunoli maa ni n-yoori li ka yɔra. A wumya boo? M bi bɔri ni a ti za nimaani ka yɛn lisi alahiʒi kpahi a la waachi ma ni, ka waachi ma ni nyɛ li. A wumya boo? Di saha n kpe yi daŋ ni man kuli lɛbi yi daŋ. Naa yi kɔni sokam nyɛla man daŋ. A gba alahi boo? Sokam nyɛla man daŋ. Di zuɣu maa yɛla ni ku yina m-ma. A bɔra ni n kuli ma, ɛɛn, kuli ma Naawuni be so ka a so kana ti pii ti. Hali chiyayi, n ku lan kuli yiŋ alahichi ka so ti lan kana ti ka a zaŋ li ti o gba chaŋ. Man bi gbaari nira alikauli ka pihigiri li. Man gba n ku gbaag a alikauli n ku lan pihigiri li, n kuli m-maa. Tuma ka m pili maa alahichi bee n yooi ma ka a kpe duu ŋɔ? Ka bɔya. Ni bɔri shɛm yaa, a din nyɛmi outside gate maa, a din ni nyɛ shɛli m-bala maa. Di mi so ŋun yɛn kpɛna kpe ka a bɔhi baŋ ka di shɛli din chɛ ka o kpɛri a gba la, a tuma ni kpɛ shɛli m-bala. Di si yaa tooi chaŋ ti kpɛ tuma. Alahichi amaa man nyaaŋa di bi tu ni a dii sɔŋdi niriba. To alahichi din ŋuna amaa man sɔŋbu ŋun nyaaŋa di tu ni a dii deei a chɛ niriba sɔŋbu. To alahichi m-bi bɔhi a ba dee a mi a buri yilinim lee nyɛ ti bɛ a n-dan yili na domi di tu ni niri zaa ka be yili ŋɔ. A yi bɔri ni a tum tuma kpe, yimla a binyɛra n ka so polo, chɛm a yuli ti tum a tuma. Ka lɛm nyɛ ti bee wahu domin a nya bɔhi shɛŋa. Alahichi bɔhi shɛŋa bɛn di mali anfaani o. Di kpaali dalim tuma. Abdul, a puhi ma n tuba, ka di a yaa ku saɣiya ka a ku kana ti be yiŋ m-paai chira. Ka di nyɛla di ku pa ma nti wummi ni a yiya a kana ka yi, naɣila a be ŋ-ŋɔ polo, a be kpe ha niŋdi niriba ŋ-ŋɔ. Ka di a wummi ni bun shɛli a ni nya maa di bi simsim ma ni. Bee o, a wummi ni a ni mali binshɛɣu maa di bi simsim ma ni bee man pa ŋun ni tooi di li. Ka a tahi li di zaa ni n-kpeensi maa yɛtɔɣa n-na bala. Amaa a yɛn yɛlimi, baŋ maa yɛn zaŋla niŋ so ka mani. Baŋ maa yɛn niŋdi so lala sia maa ka mani. A yɛn zaŋ lala sia maa niŋdi ma, maa mi ma. A na bi yaɣi ma m-buri. Ni bɔri ni a baŋ shɛli, a na bi yaɣi buri. Ka a ku ʒiya ŋɔ maa ka di yɛn nyɛla sochira zuɣu ka n yɛn wumdi a yɛtɔɣa. Bɔzuɣu? Bɔzuɣu? A nini ni ku kpɛma bee a nini m-bi taɣi ma? O ku deei la a suhigu. O deei la a suhigu. Ŋuna ʒi m-baɣi a maa, ya polo bini m-bala? A bi nya. Di saha di gba wuhiri ma mi ni o gba ka yɛm o gba ka yɛm o ka hankali ka a chaŋ ti zaŋ o na ti pahi a zuɣu dama o ni mali yɛm ka mali hankali ka mali tɛha o naan yɛli a mi di tu ni ti bo dabisili n-chaŋ ti paagi a ma maa o zaŋ a mi be yiŋa n-niŋdi o yubu dama bɛ zaŋ o bihi bi chihiri buni o ni kuli nya ka a mali maa o nyɛ o gbaɣibila to m yɛn chɛli ni a niŋdi la a m bɛ ʒiya ŋɔ ni a kana nti diri a yuli jɛrilim jɛrilim a bɔra ka a gba chaŋ ti bɔhi a dini pum yɛli ka nyɛ bi yɛli ni dini n-tahi li ka a ku lahi bɔhi n yɛla. N kanna yi ŋɔ several, n kana several times. N kana ŋahibu bi yɛra. Bu shɛm man kana napɔŋ n kana pa. Ka daa n kanna maa, a ka saha din ni tooi ʒi n-guli ma. Lala ka n bɔri ni a baŋ, a ka saha din ni din yɛn ʒiya guli ma. Di ku nyɛ a nyin kpɛrina ka yira. Bɛ o, di ŋmana. Di ŋmana, mani ka vuni bi simsi, di ŋmana, amaa n chaŋ ti kpuɣi yili shɛli bia na nti n-zaŋ ti o ka o dira, alaha yoli n-ŋɔ ka vari ti tiri o yiŋnima ka bɛ dira. A dɔɣi bi so ŋun ʒi takahi yihibu di biɛri pam. To a maa wumdi yɛra maa, yili maa ka a ba yiŋ m-bala, ba lee bi ti chɛ li ti a na niŋdi a yubu ni kana nti chɛ ka n wuhi a din tu ni a be yili maa ni shɛm, ni kana nti chɛ ka a baŋ din tu ni a be yili maa ni shɛm. Ti a mi la a ba yiŋ maa bee n-chɛ li mi ti a na niŋdi a yubu. Yɛla chaŋ. Atire. Na, ni barum. Na. Ebola shinkafa da man taliya na 3 cedis. Anga ba yarin kari yala. Yɛri man gaali ni taliya 3 cedis. Ka na namdi kpalan kɔŋ. Ma pa no dina na su ma ko na pa ŋɔ maa ko ma nyɛ na su ba Ba ma saɣaya? Eh no. Ma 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 ni jɛra. N bɛli. N bɛli. N bɛli maa ka na mi shee maa n bi nyɛ ya ka bonbo shee ka ti nyɛ ya kpɛŋɔ maa n ma n tim maa. Demiya ki mo moy mazda ka bi yam pul maa bee wula ni gɔri. La shɛli la shɛli din bɛn zaŋ ti ma bin kam tuhi paɣa maa tira. Mugu maa n yɛ shɛm maa ka a ti zo paɣa maa niŋ wula a yɛri ka n wumda. N yɛmiya ye la shɛli din yɛn zaŋ dama. Ka n so paɣa n so paɣa maa niŋ ma n timo na ka n di zaŋ laɣari maa din ka n zaŋ din ka o deei chɛni maa. So ka N deei chɛni la wula ŋa ma mali bi tuna a tima lala ai naa so shia nyɛ ta ka yɛltɔɣa ka n yɛli ma maa ni bɛ kpɛ ŋɔ kɔrila n tabi ni di kanna ti niŋdi laa ka ŋmaligi ka ti naan niŋ a nyaɣa Ma paɣa suhuri o paɣa suhuri ka suhuri o yɛltɔɣa n nyɛli ka suhuri o yɛltɔɣa n nyɛli o din pala suhuri o yɛltɔɣa ni di yɛn kɔhiri bindirigu maa kpɛ ŋɔ la ka niŋdi yi niŋdi yi kana ti niŋdi shia nyɛ ta ka shɛli maa n daa naan ʒi kpɛ ŋɔ ka yi kana paa ka ŋɔ man kala suhuri o yɛltɔɣa zaŋ ya man laari ti man ka shɛm o ka bi gabi gabi li zaya la o zaŋ man gaa ba zaŋ ya shinkafa maa yɛn ŋubili mi bee wula ka yi niŋ zaŋ shɛli ka n ku tooi deeli bo zuɣu wula bomiya bomiya laɣari ti ma bomiya bomiya laɣari. Na ka di be wula ka tuma be wula na ʒini ma. A yɛla ka bɛ yɛli ma. Bɛ yɛli ma man bi baŋ ni nyini ka bɛ yɛli ma. To, alahichi m bi nyuri mi, chɛri n taali. Ai wula bɔŋɔ a yi ti bimbiya yi ti ʒini Ismail yi ti ʒini Ismail Ma tuma maa be bi bi viɛnyɛla bɛ o. Tuma maa bi lahi so, di yi taɣi ma na. So shinkafa maa ka a na ku kɔhira? Din ka n na ku kɔhira, daashee maa mi bɛ koya ka bɛ ko tia ka ko taali bɛ ni fa daashee maa. Ah, wula? Hal ni daa ku kɔhiri maa zaa, samli n-daa du ma. Samli maa ni du ma maa, zuŋɔ ku chɛ n-chira ayi ata m-bala m bi yina ka ka ti n yɛriti ka nya so ni be daashee maa ka n kana ka bɛ ni m-bi lahi suli. Din nim maa zaa n-chɛ ka yi na ka so yɛli ma yɛtɔɣa. Hal bɛ ni di yɛli ma gba, man di bi tɛhi ni ɛɛ ni nyin ka bɛ yɛri ma. Ka yi yɛn kana ti nya n-ti kana ka n ti paag a. Ka a sɔŋ ma ka man paana ka ti nya nimaani. Di zuɣu a ʒi. A yiɣisi maa yimdiya ni ma yɛtɔɣa kura m-bala, yimdiya Naawuni yiko m-bala maa. To pumpɔŋɔ wula ka a bɔri ni n niŋ pumpɔŋɔ? A sɔŋsim ka n ku bɔra, n ku bɔri ni a sɔŋ ma. A yi sɔŋ ma ka n labi tiligi n dabili maa, di pa shɛli. A chaŋ ti nya ba gba n daashee maa gba ban ti ma daashee maa. N labisi n daashee. A daa pumpɔŋɔ daashee maa ka a bɔri ŋɔ? A daashee ŋɔ ko, di mini sɔŋsim maa zaa, dama daashee ŋɔ yi nya ka sɔŋsi gbaali ŋɔ kani maa mi ni di ku nani. To di zaa zuɣu ka n kana ni n ti paagi a. Di ka taali Naawuni ni niŋ ti ti Aawuna di ni niŋ shɛm a ni labi yiŋa dali polo ka a labina Aawuna dali asiba ni labina. Part 12. Ka paɣa ŋɔ ti hali nti tooi kom chɛ ti. Oi, man ni yina yuŋ maa gba dabiɛm gbaai ma pam. Tuma bɛ wula? Abdul. Alaafee ka n kana maa. A mi ni ni Naawuni ni tiri so bee Naawuni ni bɔri so ŋun ka o tira bɛ? A mi laa? Pa a viɛla ka a be ka ŋun mali yaa bee ŋun chɔɣi a gbahaya. Naawuni yi baligi ti a yaa, doole n-nyɛ li ninvuɣ shɛb yɛn kanna la a sani nti bɔri sɔŋsim. Dunia maa mi zimsi pam. A mi nya Dagbaŋ kpam ni yɛli ni a shili zuɣu ka yuŋ beni, a gbaaya. Ŋuni n-nyɛ a ŋuni n-nyɛ a ka a yɛn niŋ binshɛɣu kam ka di ŋmanila di dii bi neei viɛnyɛla, a bɔri ni di zimsa ka a niŋ li. So be n-nya a, amaa ka Bariba Naa Duuma maa ŋun paya lihira. A mi ni yɛri maa di kpɛri bee? Di kpɛri m ba paɣa. M bi yɛn ni a di sɔŋ. Sɔŋ ma, amaa ka lee niŋ bahimbu ni zaɣisim n-niŋ a sɔŋbu maa puuni. Pa sokam zaa sa n-tum o kana a sani ka a sɔŋ o, ka bɛn mi n-nyɛ li. Ninvuɣ shɛb bɛn be yɛn kpe a mi, ka di nyɛ nyin ni yɛn sɔŋ o shɛli maa ka o yɛn zaŋ chaŋ ti tum a tuuta. Luɣ maa tiba wum ni yɛra yɛtɔɣ shɛli ti goya pam. Salima, Bɛ ni yɛn gbi salima ka nyɛ laɣifu tinim ŋɔ m-pili salima gbibu o buɣisi yiŋa ka chaŋ Akɔtia. Akɔtia n-gbila salima. Amaa yi ni ni neei maa di ŋmani ti ni na ʒi ti ni na ʒi n-di liɣiri n-di ka kali sɔŋ gba. Bi shɛba ban nyuri binyɛra maa ni yɛli ni bɛ niŋ bin kara maa, naanzu a ba pun niŋ bin kara ka bahi yoli ʒiya shɛm ŋɔ maa. To dinzuɣu ti ni ni nya ŋɔ maa, ti bi zaŋ li yɛli ya, ka yi zaŋ li pahi yi hankali ni ni yi niŋkurilim ni, ka ti ti chɛ ka di diin ya ti Duuma ni Naawuni tooi bɔhi ti. To, pumpɔŋɔ a biɛli yɛtɔɣa ka yɛn yɛli maa. Jamoni, yi ku nyɛ bihi n-leei zuɣu pam, ka mi ni nyɛ ŋɔ yi ti yiɣisina, a yɛn mali za shee ka zaa maa nyɛ zaa ka dunia zaa sa mi a yɛla. Nyama, ti ni yi bo paɣa yaa ka paɣa maa ti mali puli, ti ni yɛn viɛmi nya shɛba yɛn ni di kana amaa di beni. Di kanila bi yiŋa, di be ti ni yiŋa. Ee, laa n-nyɛ li. Maa diini ŋɔ maa shɛba gabiri ti mi. So n-yi dɔɣi bia ka zaŋ o kpɛhi karim ka o ti lɛbi afa maa ka yɛri ti Duuma la Naawuni yɛltɔɣa. Bia bi dɔɣi o, ban kpɛhi o karim maa. To ti malila ti ni niŋdi binshɛɣu ku kpuɣi paɣa n-lihi nya o ni kpuɣi puli ŋɔ maa bɔ ka o yɛn dɔɣi doo bee paɣa. Ti vihirila di zaa ka di viɛli pam ka mi o ti yiɣisina wula ka o yɛn bee. Saha shɛli kam daa vihirila a mini a biɛli zuɣu. Yi ku chaŋ ti lihi a biɛli ŋun polo maa di ku zibisila ziri ka saha yi mi ka bɛ niŋ lights off la ka mini o yiɣisira o ka o ku bukaata. Amaa yi vihi a zuɣu di ŋmanila salima, salima ka nina ayi ŋɔ nya ka di nyaɣisira ka mini yi ti yiɣisina doole n-nyɛ li a ni bahi ŋ-ŋoogi ka chɛ o. A bi lee tɔɣiri tooi tɔɣisi ni a fa o? A daa wumya ni o kpuɣi dari di na shɛli ni o zɔrimi ku ni o ba yiŋa. Ya ŋɔ daa yɛn damla dindali maa ka o fiɛbiri kabiri binyɛra n-ʒe kuni o ba yiŋa ka shɛli o wummi ni laɣifu laɣifu kuna yiŋa taɣibu taɣiya ka o bo ni o kuna nti naai li ka kpe mɔɣu. To di zuɣu n kuli mi ni di yi bɔra di niŋ ka bo. o n paaga na. Dinzuɣu niŋ siɣa o ti ku kana o yɛn yɛrila yɛltɔɣa shɛli ka di ŋmanila kamani ninvuɣ maŋli n-nyɛ o, niŋmi siɣa. A wumya? Nyin dee niŋ fa waɣili ka a beli mira ka a zaŋ a chaki buku sɔŋ ka o nya li. Naawuni zuɣu n saandi laɣ kara chaŋ ti yihi n-tahi yɛlli. Pa daadam bala, a mini o vanda bin vanda maa bee o bee a bi mi? A beli tahi vɔɣu ka a nya li. O ku taai vɔɣu n-wɔbisiri li. A nina yi palli, to nyama ŋun yi nyɛ vɔɣu gba, di ŋmanila jollof ka bɛ zaŋ ti o. A biɛli. O suhupiɛlli yɛn ŋmanila kaman a zaɣila bɛ yi kul yɛn ni zuŋɔ yuŋ ŋɔ bɛ ni kulisi so paɣ na la. Ka o zɔri gindi shɛba lala kpalim maa biɛli vɔɣu. A wumya? A biɛli n-tooi ʒiya n-taai vɔɣu. Naawuni n nyu vɔɣu maa yi ka nyɔhi nyɔhi maa ka a nyɛra a bee nyu an puuni ni a nyɛ nyɔhi maa a yɛn ni yili taabu la o tuma ni kpalim binshɛɣu ni m-bala o chɛbila o zabiri ti yi sa shɛli a nyɛli yin yaa m-bala a ninvuɣ maŋli so bi mi zab biɛri Naawuni zuɣu zabiri maa di nyom di nyom a mi o zaɣisila kom subu ŋɔ o surimi ka bi ka bi nandili shee ti duba la Naawuni ka ko zaba ŋɔ ko chɛni niŋda di pala ni yi so ni ku so ni niŋ ŋɔ ni niŋ ŋɔ laa ku nyɛ ŋuna bee ka ti ŋmɛ marafa ka ti niŋ bee ka yi ŋɔ yaa dam ŋun ku ʒiya di damma ka laa nira ka a yi chɛ ka o mirita to o mi yɛli pam ni ku yɛli shɛli ŋɔ maa di saɣaya ni ŋun saɣa ni ŋuna a wumya zaŋ pahi ni yɛli a sɔŋsim la zuɣu la ka sokam tuna a sɔŋdi la zaŋ di gba pahi a wumya di zuɣu ka n ku kana ŋɔ maa ni labi yiŋa. Naa niŋ a barika niŋ, naa niŋ a barika niŋ. Bɔɣili n-gbi ŋɔ maa, Naawuni ŋarim bɔɣili ŋɔ maa, Naawuni n-ŋari li. Gafara, gafara, ni labi yiŋa. Ami, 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 ami. N yaba ka daa dihi tabili ni ka daɣi laɣiri ka o mali maa. Pali n nyɛli ni ku bu a shɛm ŋɔ maa. Daɣiri ka o laɣiri maa puuni. Hal a bɔri a ni gilimi luɣili kam n-chaŋ ti lab dihi ni ku yɛl a shɛm ŋɔ maa, lala ka bɛ yɛn yɛl a. Ŋun naɣ bi yɛl a ni yɛli shɛm ŋɔ maa, to ŋmaami ʒiri. Di zaa m-bala maa, a gbaaya boo? Di zuɣu din neesim zaa kaman nintahi ŋɔ maa, ʒiri ka di puuni o tiŋ yɛrigu. Bɔ ka yɛn ŋma ʒiri deei? Ɛɛn? O ŋmarigi maa ni kul za shɛm kaman zaŋ tahi maa, a wumya boo? Zuɣu laɣiri maa daɣiri ka di puuni. O bi chaŋmi ti di buɣili. O mi bi kpela luɣ shɛli polo Naawuni n-kul zaŋ li ti o. Mani ni nyini ti ku tooi baŋ din nyɛ shɛm, naɣila na ti tamlan kɔŋko mi din nyɛ shɛm. Zuɣu daɣiri ka o laɣiri maa puuni. A gbaaya? A gbaaya? To man ni mali shɛm tira m-bala. A mi ni ʒiri din kam ti lan beni, a ti ni ti lan yɛli ma, Yaa n-ti dihi tabili. A gbaaya? Din beni m-bala. To a nya a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, yɛlimaŋli n-chandi puuni n-chaŋya pam ni n nya yɛtɔɣa maa neesim. M mi yi kul chaŋ, a ni yɛri shɛm ŋɔ maa lala ka sokam yɛra. Akai, man pun yɛra, man bi ŋmari ʒiri. Kurigu? Ko tiŋ yɛrigu ʒini duu ka nyɛ ŋmariga. N ba turi pali piɛɣu ka n din pali ŋmani. M bi nya n dini. Bɛ tɛri so dini. Sal zibisa, sal zibisa. N zo maa yɛtɔɣa, di nyɛla naŋgbankpeeni zaŋ ti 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 mini ti ʒii maa puuni. Doo ŋun yɛliya ni laɣiri tim ka o di, ka shɛb yɛli ni ka laɣiri tim. Kaman kul gbubi ni laɣiri tim ka o shiri di li, ka man yɛli ni ka laɣiri tim. Maya o laɣiri maa mi laɣitim be di puuni. Na di ti jɛlinsi maa na na yiŋɔ bɛbu la na ti gbihira bɛ o masha Allah masha Allah ʒini mi a ʒini deeshin ti gbihira bɛ o na ʒini ma ʒini oi ma laafee bɛni alhamdulillah alhamdulillah n ku yɛ yɛ dee yɛ di niŋ daba ayi to project shɛli bɛ dee kpandaai to ka n yi nimaa n di yɛn dolila sabila polo mɛ aai baabu Di tu ni n dolila ti nyɛ daalaafee dama yi naa miriya kuna hal ni zuŋɔ so bi tooi kana ti kaaya. Ɛhɛn, dini nyɛ ni dolina ni nti deei n nyɛ daalaafee maa. M mi ni kana ti paaya shɛm ŋɔ maa, alhamdulillah, ɛɛh, m paɣiri Naawuni. Naawuni ni sɔŋ a ni gbib o, Naawuni ni sɔŋ a ni gbib o. Ɛɛh, dee shini, oh, o mali alaafee, o mali alaafee. Hal di kanna ŋɔ gba ka n kɔbili o, domin n di bi yɛl o ye ni kanna ni doli kpɛna, amaa ni lee doli na maa ka n kɔbili o ye ni doli na ti nyɛ alaafee ni saha shɛli. Oi, di shini maa alaafee bɛni bɛ o? Masha Allah. Oi, nyama. Di din pa di ni sabbu shɛli din daa yɛn sabiti ŋɔ zuɣu, ka chɛ deeshi ni n-dihi tabili n suhu bia ŋɔ ni, ka dama o nyɛla bi so ti ŋubisi bahi. A nyɛla bɛ o adiini ŋɔ ni o bi diɛmdi li, o bi diɛmdi li, eh, din chuɣu mi a niŋdi nafiila maa. Amaa deeshi di di lan niŋ o nafiila maa ti yaɣira. Eh, yi kuli niŋ biɛla din kpalim maa ka deei. Yi zaŋ li niŋ sunna. Naawuni niŋ ti katari. Naawuni niŋ ti katari. M bi yɛn di saha. M bi yɛn di saha. N ni lan deei n lu soli. Tɔ, di ŋuna daa soli. Oi, Naawuni niŋ ti katari. Tɔ, di ŋuna Abdul, zaliya kpe. Na, tɔ, ami, ami, o ni wum, o ni wum, o ni wum. Tɔ, di shini niŋ daa duwa tira saha kam a wuya bɛ o. Tɔ, ŋuna. Assalamu alaikum. Tɔ. Alaji. Amma hal kama niŋ a sallama hal ti kpɛna ti ʒini wula bɔ muɣisi. Afa Latif. Naam. N tɛha di tiri ma ŋɔ kaman di. Aba Alaji. Aba hal nyin bi chɛ ka ti puhi tab gba. Ni yɛtɔɣa kalinsi n-nyɛ puhigu. Ok, no problem. Di viɛla chɛ ka wula bɔ muɣisi. Man tɛha di tiri ma maa ni kaman niriba sɔŋbu sɔŋbu maa ka n di chɛ li. N so bi lan tiri ma ni n sɔŋdi so ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni. Nyin ni be ŋɔ a bi mi yɛtɔɣ shɛli din chani gindi maa. Ka di kul chani gindi lala maa ka nyin kul bi yɛli a bi yɛli li ka wum. So wuhim ma wula ka n yɛn niŋ n-tooi lɛbi biɛm na kaman so yi lan zaŋ o yɛtɔɣa na kaman bee so yi lan zaŋ o yɛlimuɣisiri na ka n zaɣisi li kaman ka n kul bi sɔŋ. A nyɛ biɛhigu la, a nya n-daŋ Naawuni gumi ka ti a karim, ka ti a biɛhigu. Ka lan pii ŋun Naawuni daariziki ni lan zaŋ ti a. A ni yɛli yɛtɔɣa shɛli ŋɔ maa, wula ka a di bɔri ni bɛ yɛli? Kaman dini ka a di expectiri niriba sani? Niriba ayi n-kanna a sani. Ŋun kanna maa o bɔri li mi. Ka ŋun kanna maa mi ka o bɔri ni o baŋ a ni nyɛ so, ka a mi niŋdi Naawuni ni puhi a ni a niŋ shɛm. Di zuɣu niŋ Naawuni ni puhi a ni a niŋ shɛm. A nyɛ ŋunkam zaasa kubu be a daariziki puuni, a bɔrigi o, a dihi o, a yɛn yihi li. Di zuɣu ku nyam li ka di nyɛ normal. Ku fiilim, ku nyam li, din kuli nyɛ shɛm maa lana ku nyɛ li. A yɛn wumdi din ni maa, a ku tooi be biɛhigu puuni. Di zuɣu a ni maa ni yɛn yɛla shɛm yaa. Di yi nyɛ biɛhigu puuni, niriba mali buni pam gara, amaa bɛ bi tooi niŋdi a niŋdi shɛm maa. Ka shɛba mi bi paagi a, di yi pa shɛli ka niŋdi gari a niŋdi shɛm maa. Di zuɣu man ni yɛn ti a jaande kpama shɛli. Alhaji di pala a malimi pam ka niŋdi maa, ka pam ka a mali ka niŋdi maa. Amaa a mila din nyɛ shɛm, di niŋ ka niri ka binshɛɣu. Ok, to chɛla. A bi mi ma, a na ʒin mi ma. Ka a daɣila a yi kuli garita ka nya ka n doya ka kum maa maa ku ti ma daa. A, m mini a yuli nti yina shɛm. Yuli nti yi luɣ shɛli polo la. Ka yuli biɛhigu maa ni daa be shɛm. Di zuɣu di pala a malimi ya. A dimbɔŋɔ ŋuna yim di yɛla ni chɛli li. Ɛɛn, chɛli lala yɛtɔɣanim maa. A nya a kuli be shɛm maa? Kuli be lala, ka chɛli ti n Duuma Naawuni, a nya Naawuni ni yɛn zabiri shɛm. Di zuɣu yim di yɛla ni chɛli lala yɛtɔɣanim maa. Miri ka a lan wumdi bɛ ni yɛra shɛm, di wumdi dinnima. Kaman bɛ yɛliya, A niŋdi ŋ-ŋɔ, ka be ŋ-ŋɔ, ka niŋdi bɔmbɔnima. Dinnim ŋuna kuli zom zaasa ka chɛli yim di yɛla ni. Ɛɛn, haba, ka ŋuni dim o zuɣu, ka hal kaman kpɛna halli nti ʒini a sani, hali, haba, hali puhigu gba n-nyɛ m bi puhi ma. Ai, haba, haba. Ina, yim di yɛla ni, tammi dinnim ŋɔ. Project maa, wula? Di chani viɛnyɛla ni, ɛɛn, ɛɛn. Sɔɣila maa so chaŋ bɔri maa, di ni chɛ maa so bi tooi n kana. A yaa zaŋ li taai bee? N so n so zaŋ li taai zaɣibuni maa. Ba n zo maa laamba maa o yaa ni yi kuna ma maa yɛra na expect ni o zom n zaŋ zaŋ chaŋ zaɣibuni polo so ni din tooi niŋ ka o ba o yɛli ma ni o send 5000 ba ni 50,000 Ghana cedis o ni yɛli ma shɛm m-bala. To n daa yɛli ni project maa puuni maa. Ala ka daa yɛli maa. Twenty ok for now ti na nyɛ kaman 10,000. 15,000 bala. Okay. Ka a chɛ ka bɛ zaŋdi ka taɣi shɛli din daa kpalim maa. Okay. But di zuɣu niŋ weekends. So a tandari ka a zaŋ chaŋ bank ni ti change li. Okay, okay. No problem. A gba niŋ. Okay, ai. So di nyɛ shɛli kam zaa. Okay, no problem. Don ŋuna ti nyɛ ka. Confirm. Don ŋuna di yaa tooi ya. Okay. Lihimi ni ku za shɛm. M ma, a wum Abdul lahibali? M ma nyini ka m bɔri maa, a wum Abdul lahibali? Bo ka Abdul niŋ? Abdul nyɛla liɣiri. Bɔ ni daadam nyɛ liɣiri, ninsal nyɛ liɣiri shɛm, lala ka Naawuni baligi ti Abdul. M ma, a ni ku yiɣisina, a ni ku yiɣisina, n ku yiɣisina a biɛli ni hal ti ʒiɛm shɛm. Yi ka na mi ku wum ni paɣa o gumsi bidibila. Yi ka na mi wum li. Ka m be m ba sani, nyini n-dɔɣi ti niriba ayi maa. A ni dɔɣi ti niriba ayi maa ka yihi ma ni, a shee a bi bɔri ma. A ni ku gumsi ma maa, ni ku za za shɛli ni ku za, a ni ku gumsi ma maa, di daanfaani din ka n di. Zuŋɔ, a bi diri m-pa lɛbi liɣiri lan maa. Ya ka m mi gba ʒiya ŋɔ. Chɛmɔni, man ka a bɔhiri lala bɔhisi? Man ka a bɔhiri lala bɔhisi? Hali ka yɛri ma ni m bi bɔri a. M ma maa bi bɔri ma. Ooi! N wahala ŋɔ. Chɛmɔni, ka a bɔhiri ma ni na mi ya ka paɣa wumsi doo? Amaa nyin ŋuna n-wumsa. A wumsi ma maa anfaani din ka n di dini. M ma ku wumsi ma hali ni ku pɔri la nti zali shɛli ni bahi ti yɛn kɔbi bahi zabiri ŋɔ ti daanfaani din nyɛ ma dini. Bɔ ka n nya kaman bɔ ka n nya m bi nya binshɛɣu dunia yaŋ zuɣu. Abdul, a di ku diri daa nyɛ ka di Abdul ka a di wumsi ŋɔ, ka di ka n di be Abdul zaashee ŋɔ, a bi tahi ni di mali alibarika. Yi ku nya liɣiri zuŋɔ zaa, a tɛhimila ni ku nya liɣiri wula ka n di yɛn mi? Bɔ ka n wula ka n di yɛn mi? Ka n ku wumsi maa di daa Sala di saɣiya pahi n suɣilo, pahi n suɣilo, nyama ka a ni yɛla binshɛɣu. Di pala n daa jaami ka zaŋ a puli a yili ŋɔ maa. Di pala n daa jaami ka mani n dɔɣi yi zaa. To amaa a yurilim nyɛla binshɛɣu din daa galisi n-ti ma. Di zuɣu ka n ti ʒiya kuna yili ŋɔ maa. M mi ni ʒiya kuna yili ŋɔ lala n na ku bala m bi bɔri binshɛɣu din damda. To amaa m bɔri ni n yɛli a ni Abdul ni mali laɣ shɛli maa, yi boori a zimsi pam. A mini o zaaha fali ka Abdul zaŋ diri o maŋ maa. A mini Abdul zaa fali ka a ba zaŋ ti Abdul ka o diri o maŋ maa. A mi ni yi ka o nya liɣiri maa, bɔ ka o daa bɔhi? N je lala, a yɔhim mi. N yɔhim ma ka ti yɛli ŋun yɛlimaŋli. Ka daa Abdul ni gbubi laɣ shɛli maa, n gba daa maana pahila zuɣu. N yɛlimi, yaa a mini o zaa buni ka Abdul gbubi maa. A ba ninvuɣ zimsili zaa daa bi yiɣi o zuɣu. Di zuɣu ŋuna n-zaŋ lala fali maa n-ti Abdul ka o bɛn diri o maŋ maa. A mi la wula? M ma, a ni ni ʒiya ŋɔ maa, mani, man jɛmɔni, yɛla daba ata ka n ʒiya. A yɛn yi bi nya liɣiri, m be m-puhi jiŋli. A yi bi nya liɣiri m biɛhigu puuni, m be m-puhi jiŋli. To a mi nya n yi bi nya liɣiri ka m ba mini m ma be bɛ nyɛvili puuni, Naawuni zuɣu. Yino ni lɛbi liɣiri ti ma. Why? Ka di naɣ pa lala, n ni bɛ n yɛli shɛm. Amaa ba kani mani. Man ni sɔŋ ni n yɛtɔɣa chani shɛm m-bala. Lala ka n sɔŋ ni n yɛtɔɣa. Man ni pa ʒiya ŋɔ maa, binshɛɣukam man ni tooi niŋ nya liɣiri. Man ni ku ʒiya ŋɔ, binshɛɣukam man ni tooi ku niŋ nya liɣiri. To amaa m ma, a nya Abdul ni ʒi tab shɛli ŋɔ maa, yuŋ ŋɔ m mini Abdul ni gbi ni o yɛma, ka fitina ka yɛn zaŋ chaŋ. Daa kɔŋ chaŋ ti sɔŋ yɛtɔɣa n daa yi n-ta ka nya n daa n daarisichi m puhi naai yi bi nya li shɛli maa. A m ma, a ninni ka n chaŋ m ba yiŋa ka m ba pirinima ka bɛ kari ma bahina yili ŋɔ. Bɛ daliri zuŋ zuɣu ka bɛ kari ma. To di zuɣu ma ni ku ya shɛŋa yuŋ ŋɔ yɛn gbihimi neei Abdul yiŋa. Man gba yɛn chaŋ mi ka a ko n-yɛn chaŋ. Ah, man ni yɛli yɛltɔɣa shɛli m-bala. Ninsalinima ni ku bɔri shɛm, lala ka Naawuni gba bɔri. Oi. Alhaji mara so ŋuna. So na yi ko. Eh. Ka sahi. Oi. Amma nim be wula. Eh, alaafee. Be be wula. Oh, bi alaafee. Eh. Oi. Ka sahi. So amaa ka soya kuli ʒiya ti ye yin zuŋɔ maybe zaɣ ŋɔ polo ni kana ni kana ti ka nyɛ daa kaya ka nyɛ daa alaafee. Alaafee ka n dee n kari ba alahichi. N ku yɛn dee yɛn niŋli jia jia. Domin yini ŋɔ ŋuna yi dii bi ʒiinda. Bɛ yɛli ka saamba ti kana ti dee n chirisi ti. Alahichi. Amaa ka munafiki ka yɛn niŋ a ŋuna. Amaa yɛltɔɣa ka yɛn yɛla. O gba nyɛla ŋuma ŋuma ka di ŋmanila ka o bɔrimi ni o deei o zom maa kpe. N bɔri ni n daŋ yɛla yaa ka a lee niŋ siɣa. Alaji, di ti ni niŋ din gari n gabi saɣiti a ma ni o kuli na yino maa wuya. Nyin maŋmaŋa a mi a ma biɛhigu. Hal di nyɛla a nyɛla biɛhigu shee daba n-wolig o ti zaŋ niŋ di ni, di kaman taali. Amaa paɣ ŋɔ yi yɛn kana ni o kahi o ŋmana kuna yili ŋɔ, saŋfira la, man min o m-be o. Ni mi a ma shɛm, nyin ku tooi mi o lala. Ka yɛtɔɣa zaa mi yɛra ka n kana yɛn ti baŋsa yaa, o yi na bi tim tuumba na, o ni bo daliri ni o tim tuumba na, o maa yi ti kana yaa, nyin baŋmi zilinkom shɛli a ni yɛn zaŋ ti ma ka di wuhiri ni a ma di kuna. N zo yɛn zaniya a tɛhi a tɛha puuni, amaa yi yɛn kuna yili ŋɔ, a biɛli bɛn kuli mi na. O ni kuna, amaa yi kunna ka a biɛli mi kuna. Nɔkurugu m-pa nyɛ a gba ka a ʒiya ŋɔ maa. A biɛli mi nɔkuri tali gari lala, ka nɔkura ayi bɛn tooi laɣim nɔsuɣu yini ni. To di zuɣu yaa man kana maa, n kamina ni n ti baŋ sa yaa niŋ n siɣa, amaa di chɛ ka bɛ baŋ ni n kana. Alhaji, bɛ ni yɛli shɛm maa, di wula ka a nya? O yɛmali ka a yɛli maa ŋa. Ɛhɛn, domin hal a duulan maŋmaŋa, ɛɛn, Naawuni zuɣu a min o yi luri pam. N na ʒi n-wum ka a mini a duulana maa ka gaaba shɛli be bɛ sunsuuni. Bambɔŋɔnim yi kuna yili ŋɔ, bɛn wurim a yili ŋɔ bahi a. A ti deeli bee ka a paɣ maa lahi bala maa, ka a bi lee na mi ni tuma taali shɛli yi mali gaɣigaɣigaɣigaɣi shɛli be a mini sunsuuni. To di zuɣu man ni yɛli shɛm ŋɔ maa, a gba zaa yi kul doli n-zaŋ li niŋ a dufɛli lɔŋ ni, a yɛn kpahimmi baŋ di ni nyɛ shɛm maa, ka baŋ di achiika ni nyɛ shɛm. Yɛli kam mi chani ni di yɛlimaŋli tariga. To ŋahiba a yi yɛli maa n ni lihi di zuɣu ka ti nya. N ni lihi di zuɣu. A yi yɛli ni m bom biɛhigu shee zaŋ ti o maa, yili shɛli din be Kunkuna maa ni chɛ ka bɛ lɛbigi mali li yomyoma ka o lee labi nimaani ka chɛ man gba maŋmaŋa di muɣisi ma pam. Di muɣisi o yili ŋɔ kuni na maa di muɣisi ma pam ka chɛ maa maŋmaŋ mi ka m mini m ma bi kpɛra. Hal a ma ni be shɛm a biɛli din gari lala, ka yi zaa yi shiri yɛn laɣim be yili ŋɔ saŋfira la, a tiba ni be mari, a tiba di be mari. To di zuɣu yaa m yɛn niŋ gbana, amaa a dee a waɣisima ŋɔ maa, a daa bi mali ma saawara ka dee. ka kpuɣi o na maa. Naawuni zuɣu ka a yɛra maa. Din ku nyɛ han han ni han han ka bahi ayi n-nyɛ tab niŋdi dagɔrisi kuri maa, a tɛhi ni ba ni leei bala? O karima mi, o karima mi ni n ku kpɛna, zɔri waa dii bi tum ka a yɛn karima ni ni kpɛna man dapali yiŋa. Maŋmaŋa ni mi la maŋ ya, nimɔhi Ninvuɣ shili m-bala. Ma tiri ni bi nyɛ takuma zuɣu. O na ŋun na ŋun ŋun dini ku nyɛ ka o niŋdi paɣa kpamba kore. Ŋun ŋun zo zaɣ biɛla. Naɣ zuɣu o niŋla paɣa kpamba kore. Paɣa kpamba. Binshɛli ko yɛn niŋ a ni tɛhi ŋun saɣi niŋ a ma kore. To a mana tati ŋun zaa ŋun niŋ ma kore. Yaa ma yaa chɛla a saɣi. Zaɣ shili m-bala di zuɣu dee niŋ saɣa niŋ saɣa o ka chɛ a ma yi ti kara yili o nyɛ o gba saŋ fira la. Ŋun ni karo. Deeshiri. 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 Eh, wai, amliya. Na. Alaafia bi. Eh, di so sa. Ah, di so, di so, di so. Eh, dora yawa, gafara ce, gafara ce. Naawuni zuɣu. Naawuni ni niŋ ti. Amin. Ne kuli baani chɛ ka n kpɛri. Ŋaba. Eh? Ai, Alhaji. Na za Alhaji. Alhaji, di saɣaya o. Alhaji, di saɣaya. A mi de, Alhaji, man ni maa n kamina ni n ti yɛla yɛlimaŋli. Ai ka shɛli, Nawa, man ni tooi taai. N kamina ni n ti nya a ti kum. Ai, ma be ti kum ka ma yɛlimaŋli ka a yɛli ma. Alhaji, kila bi zuɣu ka a na kuli ni ʒiya. Ai, na Alhaji de ka a mi ka pii ka chɛ. Ka a nyɛ bi pii ka chɛ. Naawuni zuɣu Alhaji, ka nyɛ bi pii ka chɛ. Aba bɛ ni zuɣu ka ti bɔri naawuni. Oi. Alhaji. A kuli a puhim ma. To, to. Eh, to. A chaŋ ka di bi saɣi, a ni labina Naawuni. Eh? Ya a chaŋ ka di bi saɣi, a ni labina. Kom Naawuni. Bee biɛɣuni man ya yi zaŋ ŋɔ ni kana. Naawuni zuɣu. Kana zaŋ ŋɔ, eh, n kana. Ai. A nyɔ Alhaji n yɛn labina ŋɔ ka dee din mali si. Amaa ni buɣisi nya, labina nima ni ni labina. Bas. Naawuni lan tiba ti kum shɛli ka nyɛ ka n dee nya yi. alaikum. Deshi. Deshi. Wula. Bole muɣisi. Kaman yin ti kpɛna hal ti mali ti paai ka nyɛ hal a bara gba di kani. Eh, n nyama ka ʒiya kuhira bole niŋa. Yɛlim ma bole muɣisa. Muɣisiwa ka a yina ti ʒiya kuhiri maa. Dan lala n laɣiri ni daa kana ti zaŋ fiila shɛli sɔŋ maa ni m ma yɛn kura mi yili ŋɔ. N daa na ku chaŋ ti puhi paɣa ŋɔ wula ka o daa niŋ ma ka ti yɛn kuna ka m mi zaa ti be yili ŋɔ. Suhupiɛl shɛli ti ni mali ni yurilim shɛli ti ni mali ŋɔ a tɛha ni o kuna ti ni lan nyɛla. Deei n yɛla saha shɛlikam, nyin daadam a yi beni ka zaŋ Naawuni m-bahi tooni, m bi nya dabili n-kani n-ni tooi mo a. A wumya? Chɛli binshɛɣukam zaa ka lihirila mani. Bɛ ni dee kuna, nyin ku chɛli binshɛɣukam ka lihirila mani. Nyin dee za daadam suhu yiŋga, o yi bɔra o ni gilim dunia yili ni o niŋbu kam zaaha di bee n-tum tuma. A wumya? Yindi ya miri ka a kuhira. A wumya bɔ? Nhim. Daadam yɛn niŋ la o dini ka chɛ Naawuni dini. A wumya bɔ? Nyahi maa ninni. M bi bɔri ka n nyari nintam a ninni. Maa nyahi maa. Ai, ka la maa. Ka bɔ ka a tuhi? Wow! Jollof! Mani, soya ka a ti kpahi puni, a chɛri ni a yooi nyɛ dila maa nini. Ka a ni booni ma biŋkoo ŋɔ, biŋkɔbigu n-nyɛ ma. A kpahi maa wuhiri ni ka yɛn dani nyaŋ. Nyaba, nyaba. Di pa man yooga, di ku tooi yooi. Bɔra bɔra. Tuzo ka n bɔra. A tuzo? La. Bo bɔhisi ka a bɔhiri ŋɔ? Eh, man nyɛ yili ŋɔ waaji man. A bi baŋ ma? N na bi baŋ. M maŋmaŋ ni bi yina maa, din chɛ a bi baŋ ma maa. Nyama, yooi ma dundoli maa ka n kpe. N na ku tooi yooi a yaa, ka paai ti patani ka a yɛn kpe maa. Yili ni m-bala. Ɛɛn, shee a labisi bɔhisi pɔi ka naan kpe. Ka di nyɛla wula? Ka di nyɛla yili maa malila zalikpana. Dee, ni daa kana a yiŋa, a ma zuɣu wula ka a daa niŋ o? A daa bi chami ka m ba gooni bee a bi baŋ ma? A bi baŋ ma, nyin baŋ ma. Anya, ni tooi ku kpuɣi kuɣili. N ku ŋme n-wurim wurim bini ŋɔ, n ku ŋme n-wurim li zaa ka kpi. N ni tooi kabi bini ŋɔ. A duu bi lu m-mariga, a duu ka di bi lu m-mariga nyin bɔhim ma. Naŋgban nyɔŋ ŋɔ la, a bi kana yooi puuni maa, a ni nya shiji ŋɔ yooli chima. Man na ʒi n-nya a daŋ maa ni, a ka alahichi daŋ ni, domin nyin a ni jɛrigi shɛm maa ka a ka alahichi jɛrigi. Ti daŋ maa jɛra la a kani yaa. Di chɛ ka n kali paai bunu ka dundoli maa bi yooi. N yi kali paai bunu, Ka dundoli maa bi yooi. A ni nya bɛn saɣindi puri shɛm ka kpɛra. N ko n-tabi mi yaai dundoli maa n-labi ŋɔ ha. Di paai a nilimi kpɛna, a mi ku tooi di tim. A ni zaŋ zina maa niŋ o zoog a maŋ shɛm maa, tim ku deeg a. N zaŋ jɛrilim maa ʒini ka n kpe nti bɔhi alahichi. O yɛli ni n chɛ ka a kpɛna, ka n kana ti yoog a. Ŋun zuɣu ni bɛ ka a yɛli, Bɔɣu ni ka o yina ya, n kpi ŋ-ŋɔ. Ai! Ka a naa ti gbubi baaji maa shɛm maa, di ŋmanila a kuli sayi. Wula ka a yɛli n zuɣu? Wula ka a yɛli wula ka a yɛli n zuɣu? To yɛn yɛla mi a yɛn zuɣu wɔbila n bɛ yili ŋɔ wɔbila n bɛ yili ŋɔ chɛ ka o baŋ ninvuɣ so o nyɛ maa ka chɛ ka o yi yili ŋɔ. Nyɛ di wuhiri ma ni o zaŋ m baaji kpe duu. Mani yɛn ku shɛli man ni bɔra n kpi ka n bɔri ni a chɛ ka nyini Wula ka yi zo ka chɛ ka o kana o ka ti be yili ŋɔ? Ma di ni shɛm, ma din tooi ni ka o bi mi ya mi bee ka lala? Ka o bi mi ma mi, a yi kpuɣi nira di tu ni a be o viɛnyɛliŋga. Zo na kana ti yɛli ma ni o yɛn boli m ma. O na ʒin yɛlila a shee je nyama, o daa yɛlila lala. Dudali ka yɛn kpi. Duri anahi n-nyɛli a ni bɔri shɛli ka a pii kpi. A ni na yɛn kani maa baa bi yɛli ma ka ka ka. Boki duɣu. Sakuro itu shebu. Shebu ma ni zaŋ bila di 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 sakuro. Yi yɛri nyama. Zaŋ o kpe zaŋ o kpe. A ban bɛ nya hali ŋɔ na kuli bi pali. Di fiɛli bɛ duu maa ni. Biɛɣu neeya ka a suma ka chɛ yɛri. O tiŋ yɛrigu mugu ba turi pa piɛɣu ka n din pa ŋmani. M bi nya so dini bi tɛri ma maŋmaŋ dini. Di mi ni nyɛ pali maa, man ŋuna bia n-nyɛ ma. Bia mi yi kpɛrila nyini kaman yi kpɛrila ni nya shɛm. N tuzo n-nyɛ liɣiri ka liɣiri maa lɛbi gugaligi bɛ n suhu. Yɛtɔɣa mi dibaata zuɣu ka n kama na. Dini n-nyɛ dini? O daarzichi maa baŋ di N yiya n kamina ni n ti nya ŋun nam ma maa, Naawuni, ŋuni n-nam o gba. Naawuni maa n-ku zaŋ arizichi maa zaŋ tiŋ zo maa bee ka Naawuni zaŋ o ti o? Ka dibaayi m-bala. Lala. Din pahiri n-ta. N kamina ni n. A nya ni nyɛ nyɛri shɛli kpɛŋ ŋɔ maa. Ni di chɛ yuun ʒini dunia zaa n-wum o damli. A ni baŋ gba din bi paai gba ka dunia zaa wum o damli. Ni yɛra ŋɔ di yɛn tumla tuma a ti ni ti labina kpe nti yɛli ma li bee a ti bi. Tirigu ti fali liɣiri man ba fali liɣiri ka o mali niŋ ka kpiina yɛli ni ka n zaŋ liɣiri ti a ka a zaŋ chaŋ ti ba zuya ka a gbubi ma Ʒilinsi ŋmani yuŋ. Zɔri a ti ni ti yɛli li ka naɣila ʒiri. Waalaikum salam. Oi. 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 Maraba. Na, na. Karbeura. Gari ʒini. Eh, de ga eh gari ʒini ke. Vi wa aba yin wala isma gari ʒini ke. Ma mi lon tum cha ashi. Ma mi lon tum cha do do nan do la ma. Ala na di so. Yɛma ti deei ti zo tali di alibarika ni biɛhigu shɛli ti ni daa be di alibarika ka ti kana. Domin n zaŋ o ni tum tuun shɛli ka tum o tu lee niŋ ka ti paai na. Ka o ti zaa ni ku yɛn ka paɣa na niŋ so maa ka ka chu taali pam. Domin o gili ya ŋɔ n-kɔh a gili luɣili kam hal ʒiishee n-zaŋ a na nti ti ti a ni chaŋ ti di liɣiri tim shɛli. Tɔ! Alahiʒi ka o vi hali ti kpɛri baɣisi ti vi hali ti nya ban baɣa maa ŋun yɛl o ni yɛlimaŋli ni Naawuni pini n-nyɛli zaŋ ti a. O ni Naawuni pini n-nyɛli zaŋ ti a maa, Naawuni n-ti a li ka so ka yaa. A chaŋ a n-di yɛlli a wula? N-di yɛlli a wula? Yɛma, di saha man bi gbubi a taali. Yɛltɔɣa shɛli a ni yɛli ŋɔ maa ka ŋuni n-nyɛ piligu ka ŋuni mi n-nyɛ bahigu. N kul bela duu ŋɔ maa ka lala yɛltɔɣa nim paari ma. A understand ya? N mi ni ni tiri maa di pala m malimi yaha ka tira. N mila din nyɛ shɛm. Din dii niŋ ka a ka. Nyini maŋmaŋ ŋun mini ya m-bala maa bee ka lala? Yi mi ni pii shɛm bee yi bi mi? Sokam mi li gba, yɛbu zaa sokam mi li, ka ŋun maŋmaŋ mi li. Ɛɛ Afa Abuwachi, yɛlim o yɛlim ma ka bo. Ɛɛ Mariam, yi mi ni dimbɔŋɔ maa di pa saani zaŋ ti ma. Amaa alahichi ni yɛli shɛm maa, di nyɛla yi tiŋbihi la. Hal yi min o zaasa daa kul beni maa, yi mi min o ni daa miri tab shɛm ni ti ni daa be shɛm. To yi ni yi bi mi li paali, man ŋuna di pa saani zaŋ ti ma. Yi mi ka biɛhigu daa bi niŋ soochi ti o. Ti ni di wahala shɛli Naawuni kɔŋko n-nyɛ li. So hal ka ti paai din paai shɛm ŋɔ maa. Di zuɣu lala yɛtɔɣanim maa ka a yɛn suhi o yi n yɛli ti a. Ɛɛn, yi n yɛli ti a. To chɛliya, hal di yi kul nyɛ laɣiri tim, buɣili tirila laɣiri. Afa tirila laɣiri. A nya pɔn ya hal ka di ti yɛn niŋ lala, di yɛn niŋla dɛdɛ ni Naawuni maa ni pun yɛn taai binshɛɣu. Di zuɣu dimbɔŋɔ maa Naawuni yiko m-bala. Di zuɣu chɛli a chenji bihi goli baɣibu. A ni niŋdi shɛli maa di ku sɔŋ. Naa chɛli a chenji bihi, nyin ka bɛ yɛri maa ka mani. Di ti yuun ni mani. A ni niŋdi shɛm maa di ku sɔŋ ti. Di zuɣu yin yɛliya chɛliya ka ti tam ma. Ka bo biɛhigu din yɛn she ti zaasa, din yɛn sɔŋ ti zaa. Ka biɛhigu viɛli ka ti zaasa chana. A bee in kanna kpe ŋ-ŋɔ, ina mi kana kpe ka o yiɣis o handi. Ayi, ayi, Ɛhɛn, yi kana o bi bɔri biɛhigu yi mini o sunsuuni. O bɔn chaŋ ka ti di fine ka deei ka lahi O ni kana ka ŋuni bɔ yi shee? Bee yi niŋ taɣi yi niŋ Ka o di bi bɔri biɛhigu yi mini o sunsuuni o naan bɔ yi shee? Dina o dina o yaa ba. O na o na bɔn yi ti zuɣu zaa. Ɛhɛn, a nya ŋun mi la yi mini o ni yi luɣ shɛli polo na hal ti paai yi ni paai shɛli ŋɔ maa, o mi ni din tooi niŋ zaŋ chaŋ biɛɣu ka yi gari o ni be shɛm maa. Di bi saɣi Naawuni ni tooi. Din tooi niŋ zaŋ chaŋ biɛɣu ka yi gari o ni be shɛm maa. A nya, so di zuɣu lala bini ŋɔ maa chɛliya ka ti je di ni. Chɛliya ka ti je di yɛla na ka suhi m bɔŋɔ Naawuni, ka nya Naawuni ni yɛn niŋ shɛm ti ti zaa. Yi wumya? Di zuɣu ka n suhi ku chɛliya ka ŋun jiri maa jira. N zaya n zani ti ni daa na kuli kana miliɔn dibaa la ka o daa su a. Dibaanu ka su maa anu ka ti ni kuli be yiŋ ŋɔ bo n-daa di bini. Di lan yɛri din yɛtɔɣa. A'a, chɛ ka n teegi yɛtɔɣa kura ka a lee mi ni a ni niŋ shɛm maa bi mali. Di saɣiya, di saɣiya ka n suhi. N yɛri ya, n ti gbiligi m bihi paai ba. Chɛli n taali, man tum taai shɛli maa, alahichi chɛli n taali paai ma. Paula nyaaŋa, wula ka n fom ʒiya lala? Ma ka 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 alaafee. Ma maa mini ti zo. Ma zo ka a kpɛri. To, ti kana ti be yino maa. Biɛri n-nyɛ liɣiri yɛn su o su shee la dini. Ma mi ni yi ninvuɣ so ŋun tum taba, to mani garo. M ma ti ku yɛli, Ɛɛh, lihimi m paɣa paɣa ŋɔ. O mini m ba bɛ be maa ka daa ti ni di ʒi saha shɛli m ma gba yɛli ni maa o ŋɔri li maa. Maa mi ni a ti zo jɛrigu jɛrigu m-bala. Jɛrigu m-bala o ka yɛm. Ti zo di pa tiŋ kana ŋɔ maa ka ti lɛbigi o. Ɛɛh, lala ka o ku yɛn zali niŋda. Di zuɣu paai n suhu ni. A ni yɛli maa, dama a yɛlimaŋli ka a yɛli maa. Ni baŋ ni yɛn niŋ shɛm, ka a gba ni to a dini. Ɛɛn, yɛlimaŋli ka a yɛli maa, di zuɣu paai n suhu ni. A wumda? Ku zaɣ bia m-bala, a bi zo, ku zaŋ o ʒili duu yɛl o, A bia ni ʒiya maa, di tu ni a ŋmaai liɣiri maa ka di ku niŋ jilli. M-pirigi n dini zaŋ ti ma. Man yɛn zaŋ liɣiri maa yi nti chahi labi. To ka n yɛn niŋ liɣiri maa wula? Ma dimbila yi nyɛ o. Ɛɛn. Di zuɣu m ma Yandi kpa ŋmaŋmaŋ yɛli ŋɔ bee? Ma jɛrigu m-bala o ʒi tɛha baŋ shɛli yaa yɛli. To di zuɣu paai n suhuri o ni yaa yɛl o. A ni o ka hankali di pa tiŋ kana ŋɔ maa ka ti lɛbigiri o biɛla biɛla ni yɛli shɛŋa di bɛn yɛla bɛn chaŋ dede ti ti. Ɛhɛn di zuɣu ku pahi n suhuri o. Ŋun sɔŋ ma ni n karim o liɣiri n-tiŋ o liɣiri n-tiŋ o liɣiri. Mama jɛrigu m-bala bɛ puuni din zaa nyɛla din yɛn chi. Ai, Naawuni zuɣu Naawuni ni chɛ ka jɛrigu nyɛ liɣiri, man dee nyɛ liɣiri. La ilaha illallah. Ooi, duniya ni baŋ ni nyɛ liɣiri. Inshallah. Amaa ba ku nyam ma. Ai. Ba ku nyam ma. Amaa ka ŋun jɛrila ka di yɛn niŋda. N ku sɔɣi niŋda. Ooi, n ku sɔɣi niŋda. All right. Lala. Ka tɛbu n kooi n nyɛma din maa ti yaɣi ŋɔ n kpɛm duu maa ka n ku jɛrili ʒi. Ka a bɛ yɛn tiri a maŋ duri o bahi maŋ. Ai! Di lan n kpa ni ti. Ka zaŋ ʒiya ka n mi gba ku bɔri ni n nyɛ nyaɣa din yɛn kpɛma ti paai saha shɛli. Di lan ʒini ni puli puli a nya kaman kpari ni puli zuŋɔ dibaayi ti n ka a nya ka n kpa n saɣi ʒini dini maa ni. A miri nimaani di ŋmanila di sakuɣa n-yurina. Ya maa mi kpɛha. N bɛ puhi puhi. Lowula, bo doo ka a toya la? A toori a dagbanli. A ni daa zo chaŋ ka ti yɛli ni bɛ taɣiri zuɣu maa, di zuɣu chira a la. Bia maa, a ni daa zaŋ o chaŋ o yidaannim maa yiŋa. N daa zaŋ o chaŋ o yidan maa yiŋa. Ihi, ka ti yɛli ni bɛ taɣiri zuɣu maa, a ni kura maa, dini ka bɛ niŋ? Di zuɣu chira a la. A nya ka o bindi yɛn kana ya ŋɔ maa bɛ ni chɛlimi ka n biɛri ka bɛ kana ka bɛ ti n kana na ka bɛ kanna maa ni wula bɛ kana maa wula ka bɛ yɛli. A ta ka zoya ka daa kaman yaa biɛri zoya bɛ kana bɛ bi kana dɔbba maa bɛ bi karina bɛ bi kana maa dini ka a niŋ nyini yili maa ni a nabiya. Ŋɔ yaa a nya bimbila daadali maa nya maa daa daya pam nya maa daa daya pam bimbila daani maa. Mabila yɛn ni duŋɔ bimbila da ka o yɛli ma yaa. Man kani na yɛn yaa mali shiri ka ti zaŋ bia maa kurisi yili maa ni gari ti zaŋ kurisi a ŋmani yɛtɔɣa gbaliŋ a bia n-nyɛ. Maa yɛli shɛm a labi yɛli ka wum. Ko yaa ti mala Naawuni bia piri tu nyɛla n ʒi duli ni gbaara n yi bi yili a yili ŋɔ ʒi duli ni gbaara. A nyaya min a ni beni a ni yɛli ka kpahila a nɔɣu ni n-niŋdi biɛhigu ŋɔ maa, a bahi ni ʒiya ŋɔ maa maa n-ku lan tooi mɔɣi bihi yaɣi bihi mɔhibu. A ni yɛla maa bo n zuɣu jɛɣu ti nya ti yɛn niŋ shɛm daadali maa ka a ti nyuli maa chaŋ ka ti ti nya. Ka nyuya kaman yɛra, ka bihim mi kaman yɛra, ka nyuya yee, ka bihim. Bia maa kuli maa ni ka a ti paai shɛm maa, o yi naanima maa ni zuŋɔ chana maa bi garina, a ni chaŋ ni maa bi garina. Pɔi tɔɣili ka a teei ma maa, bia maa puli maa, di daa chaŋ maa, doo maa bɛ daa gbubi ma mi ka bu. Ka n ŋmɛ ŋɔ maa ka o tahina ka n taɣi ŋɔ maa. Shɛla di saɣaya. Daa ko n bomi yili maa ni. To a daa puba ti zaŋ o kulisi man gɔri yi a yina ka ti zaŋ o ti tiba ti zaŋ o chaŋ. Zaŋ o chaŋ ti tiba. Ee ti zaŋ o chaŋ. Ti zaŋ o chaŋ ti tiba. Ee. Karimi ka ti chama. N nyɛla tiŋkana maa tiŋkana daliri shɛli ŋɔ tiŋkana maa ti kulisila pam na ni daa pun kana maa n daa bi yɛla ya ni kulisi o na o ŋɔ maa biɛɣu maa neen maa dinzuɣu ka mini o ma ka ti zaŋ o yaa ni ti kana n ti zaŋ o yi daa maana gbubili ya dinzuɣu ka ti kana maa o suŋ n bɔŋɔ o dufɛli n bɔŋɔ Anaya Anaya Ya Naya. Niŋ wula? A ku deegi o yɛtɔɣa maa yɛli. M bi yɛn deegi o yɛtɔɣ shɛli. Ti bi kana mini suhudoo ti ni zaŋla yi bia na ti puli na ni ti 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 paɣa. A de daŋ yi maraba. N gɔn ya. Yɛlimi yaa. N daa yɛlimi ni ti ti tibili na. Ma ti na bi ti tibili ka yi kana maa. Yi mi gba ni di yɛn kana maa, yi di yɛri ti mi na. Yi tumla hankali tuma ka ti ka bɔri ti tumya hankali tuma. Eh, tɔri pa taali, din lee din bɛni yaa, din bɛni yaa, bɛ lahi ka yili ŋɔ, bɛ lahi ka yili ŋɔ, bɛ yiya, bɛ bɛ chaŋ bɛ chaŋ ha. A nya yaa, suuna piɛɣu din dabi bɛ nyama. Ai, ni suuna dabi din. Dai suuna piɛɣu, ka di tani, to maa yi kana ka bɛ zaŋ a ti o. N puuni Naawuni, biɛri maa yaɣiya. Yin ku guri yi nɛma na shɛm, laaki lee n-guri chaŋ, domin bɛ lahi ka yili ŋɔ. A bi yɛli yɛlimaŋli. Naawuni zuɣu, bɛ lahi ba bɛ bɛ yi yili ŋɔ, di zuɣu chira ayi m-bala. A bi yɛli yɛlimaŋli laa ka n yɛra maa. Eh, to ka di saha di saha ka yɛn niŋ. Paɣa maa ti ku kulisila paɣa maa ni o lahi doli ti kɔri. Ka lee nyɛla tia ŋɔ zuɣu ka o yɛn gbɛri bee dee dundɔŋ ŋɔ ni. A yɛn bɛ shɛli ni ka o yɛn. Ka lee nyɛ mani zaŋ o ti puu maa. Bɔ wɔrigi a mini bia maa. Ah, ŋun bia n-nyɛ o. Nyini. Ka m bia n-nyɛ o, la bɔhi viɛnyɛla ka bɛ yɛla. Ka maa ŋahingi n-nyɛ o. A ka yi ma wala m-pa ma ŋahingi zuɣu, wala m-pa m ŋahingi biɛɣu ni, yinim ka lahibali. Ni wula yin ku jɛ ŋmali gbuligbuligbuligbulig maa m-bi wum yɛli shɛm maa. Yi ti ʒi o kuli. Yi ti ʒi o kuli. Yi kuli maa, bɛ lahi ka yili ŋɔ, bɛ lahi gbɛri yili ŋɔ, bɛ lahi gbɛri yili ŋɔ. Luŋ n-nyɛ a. Tapaɣa yɛtɔɣ yoli yɛtɔɣa, bɛ lahi ka yili ŋɔ taali n-nyɛ li. Ah, yin di yɛn kana maa, yi di daŋ ti tibili na, man kana. Di tumi ni a bia mi bihi wumsibu. A yi wumsi bia ka o ti nyaŋ ka zaŋ yi sambani ni na, ka bɛ kana ti yɛli a, o ni zaŋ o ti puli maa, a yɛn ti gbubi puli maa ni na. Yɛlimaŋli ŋuna, hal di yi di nyaŋ gba, n naan ku deei li. Naawuni zuɣu yi ti nya ba, kam yi niŋmi ya ba. Man yihi ba n daŋ puuni. Ti kuli nyaŋ o biri ka ti nya maa. Chaya! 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 Ka yili ŋɔ! Bilan ka yili ŋɔ yaa ha ha! Bilan ka yili ŋɔ! Yɛtɔɣ bɔmbala a yɛn yɛli dee daadam bɔmbala a yɛn yɛli o yɛtɔɣili shee a talimi dee dee ni kukoli shɛm ya. Nyini ʒamana garima zanduri alama na kan zan luɣu yinga ku maŋa maŋ zan ka Ma yɛn kalimi waha maa. N kalima. Kalima di zaŋ su N baŋ din galisi maa yi mali sura yi mali shɛŋa sura dini. ni bɔri shɛm. Not talking. Wula m-bala? Ka ka daŋ nyɛ ti. Ah, no, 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 no. Kusa tuma. Kusa tuma tuma. Wula, n y'a lazi tuma dɛ. N y'a lazi tuma. Wula, n y'a lazi tuma. N ko na dan laɣari maa na. Dan laɣari maa na. Na dan laɣari tuma. Dan laɣari tuma. Dan laɣari tuma. Alayi! Alayi! Wula, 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 dan laɣari tuma, dan laɣari tuma. A doli ma, doli, yim, ey, kana isina. Ŋuni, n nyini, n ko na dan ni tiba na ni o nyin bɔhim ma. Kɔsia n di pun ya yɛrɛ alaji yi bi vooi tom ʒili maa ka paati paati niri n bala ka yɛn zaŋ o lɛbiri paati niri n kanna ti dihiri yini ni bɔri shɛm m mali chani ti kuri yi bukaata Bala nyin biŋkɔbili maa lan yaɣim ŋun ku ʒiya ka hal ti bɔri laɣiri ni o da pia wata gba shee ŋun kana alahichi yiŋ. Zuŋɔ bɛ ni pilli fɔbu ŋɔ maa, a ku baŋ ni a ni kanna nyɛndima n-nyɛndima ka zaɣ ti chaai ti deeri maa, a jɛri tab laɣiri a yili ŋɔ. A bi nya nɔhi ni tuɣira Lil D-man yaa bala Koi stubborn rapper No shit music Paɣa doo nabi n-tɛra yɛltɔɣa shɛli. A mi ni dabba ti yɛn kuya pam boo. Bɛ a bi bilivira. Shɛli shɛli. Bɛ di tuya Naawuni ti yɛri tab yɛlimaŋli. A mi ni yɛlimaŋ yɛlibu viɛli. A mi ni bi so irin ŋun mini o baaba ku kpɛrina ni o malila puli o malila puli maa. A mi ni bia maa dahin shɛli a daa ti ŋun ku toli a sani a tariga a mi a bi a bi a ti yɛli o. So lala maa dama a maŋ mi na bushɛm ka a gba toli. Zuɣu n ku ka ti yɛri ni irin o malila puu o malila puu maa. Ma yɛn bi lahi mi yɛltɔɣa shɛli to kam na bi miri mi kpɛrina yili n ti biiri ti zuɣu. N zuɣu ma ni ku yɛn yɛli a shɛm din ku niŋ ka a mini toli maa bia maa ŋuna puli maa ŋuna a puli n bala maa because o ba maa ma ni nyɛri o shɛm maa gba ŋun gba daa gba o bi zaɣisi ka su bi labi niŋ ŋun ma maa suuna o mi ku tooi ku lahi niŋ suuna gba so a ni chɛ o zaŋ jili o baŋ o maa ni o bia maa yi duɣi o yiŋ maa ni zaŋ o zaa wula ka a bɔri ni bala a expectiri ni ba maa niŋ suuna maa di zuɣu try maa a baŋ lala din ku niŋ ka a mini toli ŋɔ maa Naawuni yuli maa dapali ka a nya maa ye. Maa mi a fɔhim maa ni a galisi shɛm maa a yaa ku sɔŋla yɛltɔɣa maa n-ku sɔŋ li ka di ku viɛli hali hankali di ku viɛli mi a shɛba fɔhim maa ni be shɛm maa a di zaŋ li karim karim a naan lebi afa titali o a bi mi. A ŋmari shɛli pam ka ŋahi ba hali taba ti a daa bi o ʒi. O ba yɛltɔɣa kaman yɛra maa ai ka ai ka ai o ba yɛltɔɣa kaman yɛra maa. To din lahibali a ya bia maa ni daa be kpe yi mini bula ka n zaŋ o kpɛna ni n ti gbani n ku niŋ jo ka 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 a daa karim n ko n gubi la bushɛm ka a karima bushɛm to ka n zoya zaniya do hali man ni tooi yɛli gbani kaman man ni ku golo bee n lɛbigo buyi n ku bɔŋɔ. Tã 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 ka n daa ku niŋ tã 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 ka ŋuui ka gbaɣiri zaŋ su. Ka buyi ni tooi ku chɛ ka zuɣu yina gba bani ti ti naba. Yim ni tooi ku niŋ zuɣu. Man ma ni pɔri pam. To pali dirigu gba. So man gba ku believeri li ba din ku niŋ ka n yɛli maa o fadi maa ni mali o kpɛrina shɛm maa yɛn bi biirila ni soli nim zuɣuri abala Yi kpɛrila yɛn nyɛ saha Naawuni yi ko puuni. Yɔŋɔ Naawuni yi kpiya baŋ ni ʒi. This time yaa bɛ a sani. Ni ni laba ti so sani maa ni ŋmani maa inim sani maa viɛla. Dagban nam ŋuna tɔbu n-ku nyɛ li. Nyin dee ku mali yaa ka a bia bi saɣi ti a. N ni yɛri bia bia maa ka a marafa kuɣa saɣi ti a. Ka a mali nachimba nyaandoliba kaman m bɔŋɔ tatabo. Hoi, haba, nam bi chani shɛli o. Ŋaani maa n-gooi ma je gba. N-gooi a je kpibu. Ayi. Paɣa ti na nya ka kpira. Yi kpɛrila la, ba bi ŋme a marafa di ku chi. N dirila fiila because amaa mi nim ti na bi kpɛri binshɛɣu so di bi tu ni ti niŋ mistake gba n buɣisi kpibu gba. So na a dirila fiila An join ma. Life. Amaa mi this time mi ŋɔ ku tooi n ku saɣi join a. Ti zo yi saa ŋɔ ni n kpalila man bo. Amaa ama ya shɛba gba na man chi man piri ka di tuya ni mala saawara di tuya ni mala saawara baŋ la o na ka ti na baŋ ti nya arrange di shɛm amaa because man mi this time ni ni labi yiŋa maa yɛrila a ti so sani maa di ŋmanila binyahari maa chani viɛnyɛla. Dagbaŋ ni be wula? Nyɛmaŋmaŋ gba a ni be luɣ shɛli maa, silimiin tiŋ gba nyirigi. So man dii a bɔri n gba ni a baai arrangement shɛm. Ka n gba ku kana nimaani kaman around 3 weeks n-chaŋ 4 weeks to amaa n gba nyɛ niŋ li. Zaŋ ŋɔ ayi wuya. N kpɛrila maa mini ni kaman ti duu maa n tuzo duu maa maa mini yili muni maa zaa peenta piɛlli ka di yaa peenta. White House. Castle. Life. Ka o di mi ni be shɛm maa yaa maa mi di kpuɣi ni ninvuɣu so kaman like ŋun simsa kaman ŋun simsira a gba o n daam yili maa di lan chɛ ka nyuwa kaman a yi nyuri vari ka be yili maa puuni yili maa ku taai ti zaa so di bi tu ni a maa nyurila vari so a nyuri vari maa ma di bi tu ni a yaa kana yili maa ni o ko a zaa yaa ka area maa zaa nyɛ yaa nyuna di ko a nyuri vari maa vari ŋun mi ka nyuri vari m bi tɛhi ni o daali barika o di niŋ a barika dunia yaɣa ŋɔ. A ni dirila fiila Naawuni zuɣu n-ka o naai ti ma mi yɛri ni dɔɣiya pam n lan nya gba ti ku ni tɔhi gba o zaŋ ya chaŋ. Wato yini ni ku mi shɛli m-bala. Zuŋɔ bihi yini ni ku mi shɛli m-bala. Yi ʒi shɛli m-pahila doo ʒiya ka yi nyɛlim do ka jɛm kum ti maa. To bukaata shɛli di pun kani ka o yɛn tum, ka kuligi ka o yɛn siɣi, ka darigi ka o yɛn chaŋ, ka saɣi duɣu ka o yɛn tam. Ɛhɛ! Chɛ o zaŋ o maŋa n-sɔri doo ka jɛm kulo la. Oi! Niŋsim shɛli a ni niŋdi maa di saha n-chɛ li. Dama di nyɛla liɣiri maa ka a nya ka a nini kpingi kpingiri shɛli din kpingi ka a ni niŋdi shɛm a ni niŋda ŋɔ maa a ni chɛ li. Bɛ a ni lahi ba yiŋ ŋɔ ka a kana ni a ti duhi diri ka nyuri ka niŋdi a. M ma, tam saha shɛli kam laa kuma man bi tooi bɔŋ yɛtɔɣ shɛli din niŋdi yili ŋɔ maa. A kul yɛli ni laɣiri o kana ti nya laɣiri diri o kana ti nya laɣiri diri maa. M ma Naawuni zuɣu ka n yɛri maa. Ŋun man ni tooi niŋ o daariziki kaman o daariziki o daariziki kaman diri maa gba. O ni nihi ma kaman ti nya nya lala ariziki shɛli din niŋ ŋɔ maa. N ni daa chaŋ nimaani o ba n-daa tahi diri maa. Ɛɛn m ma. Di zuɣu wula? Di zuɣu wula? Man ku yɛn yɛri paɣa n-suhiri o, ɛɛn, a bahira suhiri o ka ka ti bo suhudoo ti taba. Oo, ka daa bom ni a yɛli ni din nyɛ o o ba n-niŋ a niɣima shɛli a ni be maa, di zuɣu o niŋ din bi tu man di yɛli. O yi niŋ din bi tu, man fom ʒiya bee o dama o dabili n-nyɛ a. Tɔ nyini n-nyɛ o dabili man pa o dabili. Nyini n-nyɛ o dabili, o mini o ba dabili man pa yi dabili. Hali ka tom chaŋmi n-she kambɔnsi chinchini n-zaŋ na ni o ti ŋahi ma ni o kɔwaariya bisa. A ba ni a ma ka a ni chaŋ ti bɔhi ka mani. A yiŋ ni ka a yɛn chaŋ ti bɔhi ka mani. Yi zuɣu bihi yi ninkpieensi maa, m mi na m-bala yili ŋɔ. Mom. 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 Ma. Ma. Naawuni zuɣu ni ni tɛhi tɛhi shɛli maa n tɛhi maa na bi chani viɛnyɛla n-ti ma o. Ma. Yine! Di be wula? Di so. An yuli mi bee a mi? Man ni ku vooli yim ka zaŋ li ta, man kpɛla duu ti a bi lahi nyɛli. A bi lahi nyɛli? Ka di nyɛ yaɣiri chaŋ? A to man tɛha a nyini, man ni yina kani ka man tɛha a nyini vooli gba ka man di chaŋ a mi garigi maa. A n kpuɣila n yuli la wa, n pun yuli la a mi yaɣiri. Kani a bi yuli? Chɛla ŋun kam yuli maa yim di yaɣiri a yi bɔrila drink, drink be fridge ni cham ti pii. N yiri yɛli la wula? A bi a a bi wuli ŋuni ŋuni nyu chɛ ka n baŋ ninvuɣ so ŋun nyu. N yɛla man ni ŋmaligi kpe duu maa man yina drink maa lan kani bee wula ka a lan bɔri yɛn bela? A a paɣaba a a paɣaba. A o be duu ni. N bɛ wula m-bala? N bɛli. N bɛli. Wula. Bon. Nyɛma na eh. Wula. Nyɛma yimna. N bɛli. Wula. N bɛli. N bɛli. N bɛli. Wula bɛ ko. N bɛli. Wula. N bɛli. Nyɛma. Yimi na ma ma bɛ. N bɛli. N bɛli. Chɛ ka n yɛm ma bɛ duu. Ma! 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 Naa ti ma pini shɛli ŋɔ n paɣiya n paɣiya Naa ti ma zuɣu shɛli ŋɔ n paɣiya n Duuma n paɣiya Naa ti ma pini shɛli ŋɔ n paɣiya kpiɔŋli na paɣiya Naa ti ma zuɣu shɛli ŋɔ Alahichi Shaban ni o mali paɣiri suŋ din ka ŋmali mali tira ni o paɣiya ni pin shɛli a ni ti o ŋɔ maa ni o deeya. Aji Nafisa Amina m-ba Alhaji Zubairu Naawuni pahimiya suɣulo Naawuni ni yoya ya sanviɛlli Alhaji Shaban ni o puhiya ka paɣi ni yuli ba ka bɛ ti zaa za shɛli bɛ ni zaya ŋɔ ni o daa bi mi ni o ni ti nya o dintoli dimma gba. Tɔ maa zuŋɔ n no maa larigu niɣima shɛli din ka ŋali dinzuɣu ni o paɣiya n Duuma ni o paɣiya ni o paɣiya alahichi ni o paɣiya Nightwave in the mix. N Duuma m paɣiya m paɣiya naa ti ma pini shɛli ŋɔ m paɣiya m paɣiya naa ti ma zuɣu shɛli ŋɔ m paɣiya n paɣiya Naa ti ma pini shɛli ŋɔ n paɣiya n paɣiya Naa ti ma zuɣu shɛli ŋɔ n paɣiya n Duuma n paɣiya Naa ti ma pini shɛli ŋɔ n paɣiya kpiɔŋli na paɣiya Naa ti ma zuɣu shɛli ŋɔ Alahichi Shaban ni o mali paɣiri suŋ din ka ŋmali mali tira ni o paɣiya ni pin shɛli a ni ti o ŋɔ maa ni o deeya. Dinzuɣu ti chɛliya hasada ka zaŋ yɛlli kam jɛlli ŋun naa maa. M bɔrila m maŋ ka bɔhira, bɔ n-yi lee chɛ ka a fara mali nira? Ka yi bi bɔhiri o ni nyɛ li luɣ shɛli, ka o lee ti nyɛ ariziki? Ka yi bɔhiri ni yi baŋ o ni nyɛ li luɣ shɛli? M bɔhira, m bɔhirimi ni m baŋ. M bɔhira, m bɔhirimi ni m baŋ. Stars Factory, Stars Factory. N Duuma m paɣiya, m paɣiya. Naa ti ma pini shɛli ŋɔ m paɣiya, m paɣiya. Naa ti ma zuɣu shɛli ŋɔ m paɣiya, m paɣiya. Naa ti ma pini shɛli ŋɔ m paɣiya, m paɣiya. Naa ti ma zuɣu shɛli ŋɔ m paɣiya, n Duuma m paɣiya. Naa ti ma pini shɛli ŋɔ m paɣiya, kpiɔŋli na paɣiya. Naa ti ma zuɣu shɛli ŋɔ. Alahichi Shaban ni o mali paɣiri suŋ din ka ŋmali mali tira ni o paɣiya ni pin shɛli a ni ti o ŋɔ maa ni o deeya. Alahichi Shaban o ni sɔŋdi niriba maa, di pala o malibu pam yaɣi.